Bantu te whawhetai. Sipong mani kane sia papa tonga ke Samoa Samoa mai wiri. Tātou bibi ai whaatasi ma panti patia lona pa maoni nei aso. Po e lele nei aso I lona mātanga o whiewi lava na lolo wā ma te munga le aso ia e le singia lona pa maoni. Tau si mai le uru whapo ma le uru whane tapo inga le atoro tātou tunuu. I maota malawa, pe lava sa talo loa ia le malo le tonu nei aso o na yalom panau ia o onga. Tau tonu awali tia mea umai pa atasi mai o lo tātou atua. Po il bi inga matu mau I le atua, lona lava bi inga nei maso uma e le au noa. Me so pa mana lolo tātou ali I o Yesu ke riso, toi pata lopa, toi taito, pa I maurungo le tātou tunu, na I o tamā, na I o tina uso, matu pa pinsa la mana I whana witi, malu le tātou tunu o, hea, patala patu nei bānga o le pō, le salulu, tātou mau mai pēr le anga leo mtai, I le tautua, pa awawa le radio Samoa, su lima, I watolu a mo, ma lolo pale nei aso, pi taitunga, I pe au ngan wenga, manu le tātou tunu po I vi inga le atua. Pata lopa ia pa tana lei, lo patuna pa lia so stapo a te nei, la langi a toto vini o tau suina le mai o soifua, poropa pata lopa tu tā lopa lava, ma lole soifua mnia le au pengan venga. Pata lopa e tunu manu le tunu tai tonu, le lava e tō te tau pati mai le au ma le pō, tō fia pa ponga mau mai, I le tautua le Radio Samoa su lima Eva tolu a mo tautua mo e fitu aso le vai aso luas por pai tu la patala patu e le anganga pa anoano ta lofa lama patala patu foi tau lia pala e puma pusi o tau panga le mano le tunu so se mauta ngase I mauta manawa lofa tene atu patala patu le anganga pa anoano le auso tina tu papine o turi o la tu fansananga ia o poropa patala patu tautua le Radio Samoa su lima I batolu a mo o lama na yalom whanau sa ia onga nei aso ia patalo patu tamaiti tam tene ma lo lama ia onga nei aso pia loa I matua ia a ono whai patolu tu spa ia whai mea onga ia whai lo se mano longa le poto I sauni moa tai au I lea lofa malayanga le leo lo tātou tua o le tautua whau wau le Radio Samoa su lima I batolu a mo ina uto lai mara tātou taimi loa su tasi minute ua te aile tu lai pitu 9 minute tala le tātou lai noa soi fuan mano le atunu tolu vitu tasi lima I watolu numera email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube teno pā manoa ole mako a maanga ia ne koe skoku leo kako maua le amnoa pai mani mai lo sa pa a forfitu pa ngā solo leo tātou porklame a música so foi inicio pasa longa pa pesi nesi anga atu I tātou pa silanga I whianga mana panga pa tonga e kalesia manu ia tani tu laiva tonu proclaim the voice of Christ as mai po leo pasta ta vika le buka ia mara pengar venga ele tani yo sigo baba ia proclaim le po yo tani ia proclaim na ia pa ia le tu last full yang ko mai leo lo a matu lo lima ko mai a so watu ia man vi ana pasanga nei po a lofa te le atu pe o ma puta mai el mano le tsenu lofa te le atu la to lunga le ala pa mo mole e o tau tai Yesu yo tau sa au pa nga ina telefoni e o pe telefia pa ponga mai tam fai ale Radio Samoa pa wau pela na tau tua la pata yantu tu ala no atu mo tato o malama io e le asa si lunga tu la fono tanga I pa I lo lunga le awala e am tato ui ai ia pa sia moni al wal le mo awal pa nga ina telefoni te le oni pa lame e onga tupu mai ai io mau ai foi soi po io nei musica soi floi tala le tato le na aso po mano tato no Pale
fasatu ile matangi olo Alua sotali maya sunga ilo upolonga Lo ua lo fasa faanau nau Sa ofesilingi a vai to elau Tua masanga la urosa ne ima imau Nei tanu tua upenga ole la fosapa po fauao Manutia ita ilo paolo se io o atayao Le ifa alilo ita leva ayao fofonga Manatu sa sabalia tumonga Ta abilingi a mamaufanga A ola tawo ita ne imawaluma Tawina mapuane ile peselena Le tinga ole alofa Sulu maya lo lai lo fatu E fa ama fana fana ya u Miti ale alofa le sa o amatu Se lulu ale lilo e malo malo ia e iao Se aso e malingi lo i mata la umalanga alutaiao Se masele tawina mapua itinga Valesa ilinga Le tua sivisa pati pati lima Musu ene ia e fua le ngongosina Tawina mapuane ile peselena Le tinga ole alofa Sulu maya lo lai lo fatu E fa ama fana fana ya u Miti ale alofa le sa o abatu Tawina mapuane ile peselea Le tinga ole alofa Sulu maya lo lai lo fatu E fa ama fana fana ya u Miti ale alofa le sa o abatu Se vong marie ole patoya matapua tufi fam to ainu rosa mai to elau. Taimi to le mai loa su fitu minute ta ne ole to lai malu na o tala ta to laina ia fam nio aso I for mano ta to no tolu fitu ta si lima I vatoro no mera wala o mai ta to I meli apia polinga ia le na io e le lama lo wala o mai loa fam nio lo aso I for in ne voi pona salone
No tato leina pa jana pa tia pa taya mosa ma no na male pa mai ne aso me so nei po pa taya mosa mai me pone mana inga Nathan's living mana inga mai sini Australia ya ma no la pa tai yo ma no ru ho ma ko Lucia Sauso ma no la si le mai ala pa mo to sini Australia lo mia po ia se o sa tina ya to mapa ma no la vale mai ya me la to umala lo ma puta mai Pelenato Milo Solo ya manola va le maputo mai mi vai ngore po sina leo ya masiona to atina ya manola va maputo mai le pepe pilio ane alo pai lo pata ma pretua ya I ota ya alo patu UP36 kano pai o mai ya manola va maputo mai ya nam no tato lena Mia soi forse vai stato I meli ya malunga le apia polinga ya tapen vola stato pese famiglia soi for mano le no Allora tanto lei non vuole fare un secondo è stato a più folinga poi è stato in lì La minore tanto lei la mole due secondi Celebration.
le tanto imeli pe a kasi lo kasi Manuela waso fua da tau nu lei tu la wano bi ele tua we toi au lia mai e ole te mā nei tau sanga e tele 80 years that on this earth that talo yanga le mai pea le li po i mai pea le ola mana manosi I lo tino ma ia pao popo nisi Yasa stele mo oe love you always from Kiona Sina Lina Tiana Talia Jacob Denzel Ricky Julia May Keani and Pig Poi from all the way from Pakuranga Marielo was so for Olecita to Emily happy 80s birthday Papa Day to Tonula Wano God bless you with many more years to come Papa love and miss you so much lots of love from Orlando Florida all the way from America your favorite granddaughter Mele Lawano skipper Murielo was so let's celebrate Listen to happy birthday Uso Hausia Haupano 36 years old and many more to come Uso love and appreciate you my Uso God bless you with many more years to come Manuela was fun now this is your celebration Lo paanga pamilianga mo le tamai pelena lei tu tau nuula wano o le so waudi ai lina le valse fulu God is good ia dad pule lofa le tua ia toi fa popo mai nisi aso se tele mo oe we love you always Felice Rackets from Pakuranga Sunny Kayla Panau Chris or Christchurch or your Christchurch pa pe foi si au pele o mamo tila love you dad Marielo was so for ai no one more jaga oi fa dai uma fa tau ba le au ona fa ma pong fa le po renga le radio Samoa fa mio so for manota to no Tamati na usum tu papinsa la vanai panawiti o to la family to was so for so yang lelo ta to tua to fa popo nisi tau sanga stele so for mo nai tato mana tua pea ya bea pe tato e faia lona pilngalo manuia tele o to was so for happy birthday to you all ella masive papi fia mo to ile nei po Hey
musika e se siva lo usista se awale pai meika ku mai lunga e pai lo siva papa ku I mai le musika e se siva mai lo sista se awale pai meika ku mai lunga e pai lo siva lue lo sista lue fai o vita lue lo sista lue fai o vita 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Zumba, Ochuluma, Zumba, Ochuluma, Lue mai la musica e fa malengi ai opica, mai asi de ma ela malehamo excedes. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Paling may sumusole, lapile se pa mole mole. Awa e kumay polo fa uwa ngay ole pole sika uwa. Duelue may pa may sau pika ya elale uwa ole laina. Iba ya tue misti mapainga, chipo mapenlua pa yaw fainga. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Lepo iwa ukay pa ano nga ole ako ay suwi lipay nga ole pay pa. Na ako ay kuko uy lunga, kalulagay ka kele ole ainga. Mali upo ole ko ya ingay, leko kaliyay labas sa tangata. Na pay ole luka maliki, ele mapay asay siwa kakala. Ole angina, ole mea apati apay na ating ole pao. May lung solo kao, e wala ba ole kong ko. Ngay dole lele ko ya inga o ka, uwalungan ko kaya ole paipa. Kawi alama lama makuukuli luma ole ainga. Soles to e na ngaya uwa ko'y tay asyo pay pa. Sili ule nga uway, uwa ko'y pa po umakuway. Soles to e lele uwa pay ole luka maliki. E polo ka umay o kamay ki malikong ko sa umay. Soles to e basa olaw make uwa pa mawaluma. Ang nagkuuway e ay lalo. E kiko'y sauto isyaso. Uwa ko'y ole ki maliloka ay uwa pa ako uwa ko ileamo. Pevitule mai sulua birute ona tāna le tola he balu na birute tātou proklame le sunga le lipo mai Dr. Isaiah Taurapini pe a tāne tula he balu o nisi tātou wha silsilanga leo tonu mai. O ne ngalo sau lo minga o le tusi o le so ngā vatsiai ma le lo minga o le vaupatpili. Ma waipa lupenga o Samoa sipo tutuila manu o nisi o tāne tuu Samoa ala ngā upo al mta whai oi al mtai whaingo whanam lambe e pei o whaipoiponga maliu o leo seo singa a inga silpa inga o paolo si whano alo whanangingo e kane sia ma le telo le ngana whano alo leo a pitsu tā lale tau o le tātou tusi whano penga na o le ofisa lava o le Radio Samoa mawai tolu ono pa tolu hopu o Avenue i Manukau City. Ia molisi pamtalanga tal no la pompi fiol mato ofisa le oiva lono loa slima i vatoro no mera o le oiva lono loa slima i vatoro no mera peje tanga iane le shopradiosamo.co.nz paisa woka ia o ko lo moka manga ia Tanto fa silsilanga tama pa na le anga fang fau be ile ne ya noa bala au tuai pa io tama pa na fi anga fang fau lo alalam pa au ia o toro nei sila fa penga inga mal pa io le kani sia la mo sa o mana mia sa ta to so soni
e le toi fausi e ina o le manu o le atua o le uwala au atuai o le tātou fono i le asitolu o mele tu lae pā le fiafi o le asito nai o le wala au atu lea fio mai tala mai au tātou maputa i lea fiafi taite atu iai lo tau soifua i am so mātou wola e le tātou whelo iai i le alofa malanga le leo lo tātou atua. Tua tusi e mor silfia o le tasi o Great Tarp Road i Otahu. O le tasi o Great Tarp Road i Otahu. O lua tasi o Valuono lua tolu lima lua. O le o lua tasi o Valuono lua tolu lima lua. Po le o lua fitu ono iwa fitu o iwa tasi. O lua fitu ono iwa fitu o iwa tasi. So ta ima iai pe ama o mia so sani maleanga pa alo. A inga sa lua fau, ma tau whātolo watu i o mamalu mo pa ia pa lupa ina Samoa. Ma le amatanga e o lava ngā taanga tu lo tulum lava ai whaasinu tonu le nei whaasirisinanga i alom tampa nau i ai maise paolo mga pa e manuai sio mātou a inga sa lua fau le pitonu o tā pito i maangiangi. O le apa tau nuinga le tātou wha moe i le whai unga o le nei masina on o le a le pātaunu ina le tātou wha moe le whai ungo le nei masina o no wha labe le maarfia ai o le a pātaunu ina le a stoltasi o me lua oro lima ia tātou wha moe pei o na whai unga whono ina i le maota o le taitai whono so far pe sano place o tara i le awa tele ma le whāno alo sa inia le taitai whono ma le lau Manureua Pan Pacific Strategy e fia le taitai whono le penina i fō mar komiti whafoe o le Manureua Pan Pacific Strategy e whae lo atu le whaelo inga ma le mamalu o le atunuu i le astolu se fulu o Aperila apa leono e o atu le apa o le vanu whaia le whaelo inga le Te Tamariki Glendon Community Centre and Library i le Supitu Palmer Road i Manureua. O le neipelo inga e talanoa ina ai ni mta upu ta ua. Ia wale anga i lumo o le pituru o Manureua. Ia malona lumana i manuia. Ia maua le whaamarastino mai. Maua ma le whaamarastino ai fua inga. Awa ni ngalo le pelo inga. Le na i whai ea lala. Lala i Manureua, tātou whailo iai i le alofa o le atua. Sa inia taitai whono man komiti whaapoe o le maa ngai o maua e pusinga kausami fua. Mana moana, one e MCA loa manoa e te mai moa ai pespesenga maua e ale mana moana. Mai moa i le tu whaatsia o whaatunga ese al Pasifika i le asparoi nei a solua o me lua oro lima i le Spark Arena e na o le tasi lava le po e whaapiapia ai le mana moana whaatau nei loa sau ticket. Ia ma tickets a lo a inga ia ma se po mātango fie whaamaria loto tanga i ane loa i le ticketmaster.co.nz mo le lei lava. Tama whanau sa pune i taua. Whilo inga alom tam whanau sa pune i taua o lo o lalam papa au i New Zealand nei. Bala watu male whanau alo tele i alom tam whanau uma sa pune i taua. Whale tangaloa i sa pune o lo papa au i au kila ne whapea. O le a whai ala tātou whilo inga le asa whao me lua oro lima o le asa sā. I le tō lai whā i le a whiawhi to atusi o le whilo inga 7 Clements Place i Glendon, Manureua. Ia fia talanoina sa tātou pso soani mo le ngānuenga. O le pso soani mo le ngānuenga o le malu tāpua o le kāresia mea tisi paleolo i whale tangaloa i sa pune. O le tele o lima e mau ai se e maa ai se a venga. Ai morisi pamtalanga whaapso tai mai i le sunga le whapengainga i a Patrick Penika. Orua fitu, toru o ono, lima lua, toru. Orua fitu, toru o ono, lima lua, toru. O le sunga le whapengainga i a Willie Soloa. Orua lua, lima iwa, toru walu, fitu toru walu. Orua lua, lima iwa, toru walu, fitu toru walu. Tuma ai Kenny, orua fitu, lima toru, lima wha, lua lima tasi. Orua fitu, lima toru, lima wha, lua lima tasi. Pune pe ai, ali tunganga, i tunganga. Orua fitu, tasi walu, tasi o whai manu.
o roa fitu, tasi manu, tasi o whai wa manu. Sai nia le nei wha sa launga, e alom tam whanau o sāpune taua. Lesi, tori lao, mai kā koe li Mother's Day disco is pack a wola o mai siva disco tele o le aso tina whapea o le aso te mā. Wala uria tina ma tamaitai o Samoa i le fia whamanatu le aso sa o tina. E mau po le avanoa e whai ai lo tui o le fulu, ui anu e marakui o le fulu. Ia masiaki, siaki e marakoko mo lungo ma le suka. O le soifua mano lo ina mo tina. Uma e le aise tongi a vai whai fua uma. O le ai whai longa mo la e mātanga pie. Siva au le nei, ia manai mea lofa mo tina tau wanga siva. Ia pese ma tau loto, ia male amanoa e te samali, whakuingi ai mkau kia, ai lunga o ka peta mo mu. A pia mai tātou siva ma pia i le aso, o le aso tofi, o le aso malu o me, i tu la spuru tai awa ngā le tasi i le aoli no whanga te Matariki Clinton Community Hall i Manurewa, so fitu Palmers Road i Clinton. Monisi vam talanga pa so tai le oro lua, ono malu fitu i wapa o lua. O le oro lua, ono malu fitu i wapa o lua, pa tai tele o Sawa tulangi o le tangaloa pe nina i po pa tunsili o le fale la langa limited ma le nganga pa alo sautu papa Samoa o le anta otoia le la au mo na la yo pa ia sautu papa Samoa ma le tai samsama o le tui manua se ia pa ia le tai ula o na panua e le aise vave na te ngā patau li maina o sa mawhainga ia wā o ta oto a o se mai vasa ua maea o na tu lau pua. O le nei pālinga pāsino tonu i sio mātou nuu o sāpunawa i whale alili. O wale pa ia ialo o whanene le mamalu o lo tau to a whā maupu i le loto i whane o manu Samoa. Ia e maisi o sio mātou pito nuu o piu o lo suwai le suafa whaanupea. Alana tai e mātua nuu ma le mamalu i le pito ai whaapea lau tīna lau lei. O tasi nei nisi o li imwhai pule o lo tātou nuu au wai i le tātou mātanga mua. O le au suia o le tātou na pōntanga i le astori tasi o me a pole manu le tai au le toa tosi lua whātasi Kirkbride Road i Mangele. Ia wana whāmoe moe fia whātaunu ina i le asa luspunu o Iuni lua o lima. Ua whātaru sangaina si o tātou nuu se sosoani mo le pausiaina o le whale aonga mo alom whanau o tātou nuu. Whamule mole mana tua mai sau tai mo se tātou whamara stilo. Mo nisi wamtalanga whamsau tai telefoni o rua tasi on tolu o no whamara viva. O rua tasi o no tolu o no whamara viva. Whamtai sai nia li mwhai pule o tātou nuu sa punau i whale a lili maleanganga whamtai. Nisi nao tātou pasisinanga tau nuu mai le tātou ofisa. Got relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24/7. Get a quote now at scti.co.nz. Mount Eden, Green Lane and Glendowie. You are food scraps legends. You're doing an awesome job to help power thousands of homes with your food scraps. Ka pai. Let's waste nothing. All together Auckland's Tāmaki Turiki. E toa tele whawhine e a mio le nei lātou. A oe, ua whasilisili oe ai lātou uma. Le whāna oe, ua latsa mai le aso whapito o tina. O le asa o mea lofa mo lo tina, e le aini upo e whaananu ai le alofa o le tina, o le pae ma le auli o se ainga, e sili lona tau i pēnina. O le tau vanga le Radio Samoa mo le nei tau sanga, e sa o le lei mam. Tamaiti, po e mai se video a mam a o ia fautua i le tupulanga. Ia 2 minute le umi o na lafa mai lea i le radiosamoa.co.nz/mama. O le a whaia le sei i le aso iwa o me i le afa o le sulua. O le a maua isi mea lofa fatsa o waa mo le tina o le ainga. E tatala nei loa le avanoa, awa e te fatsu ai. Ia manu ia tele le aso sa o tina uma o le lalolangi.
Hei, au ona ia vea oe pei o isi tangata e manatu mā i le wha iti ngā. Ele na o le inu le vaiti polo na seki ai lea. A le vave tonga fitia le wha iti ngā. E ono o le tūlanga e maua i le fever rheumatica, ma e le ai lava se tasi. E mana o e o se e pele le nā tūlanga. Aia. Ave loa na o walo, e whaile siaki le fō mai whale ainga, o le tausi mai le aonga, po le whale talavai, e vave, whaingo o fie, ma le mea sili o na tāua, e le totongia, e ma whai foia na whaile tui le baisilin, e ki lia atoa ai. Saula ia Samoa, i le nei vai tau o le tau mawhanawhana, ia tausia le leina i o tātou alo ma whanau, whaile siaki, ma whai loa le tongu fitinga. Mo nisi whamatalanga, sa iliana i lunga le social media, Stop Sore Throats, pe asiasi i lunga le upenga ta whailangi, stopsorethroats.nz. Atianga, Tefeya Wanga, Rasta, Mawalunga. Ua adelo ua somalolo, se ikau faasa o sao. Se iyo ukalia kumua mua kelesia ilo anti malanga ulo. Faalongo maina kianga, te faaleleila ulo faisaka. Oke fo ia kuloa faaulai oi malaukanga. Vai mai oia ole sifi, anga fasingei o ela ulo o miti. Kau faake I o e ile paelo vai a olea fo I ua koe fai. Ma ai au kanga onge onge, faapukuange I se kingi kalonge. Oke kaunga ulo faasima. Pamela tula mai le ua tasimla bedute ua te ai le tula vanu tautua le Radio Samoa so lima I matolu a mo tarisono lo nian manu tātou tunu lau tāpua inga ma lau pasaunga po ne fiafi ia le po tāpena mai ia le sunga le po mai Dr. Isaiah tau pini mo le proklame pe ona masani ai I po o aso lulu kaungara kia o le po ni o le aso lulu le o ngā tono le vai aso ia le ua tātou tau nuu mai ma le nganga whaalwalo ia patana pātu ia lau sunga le po mai Dr. Isaiah tau le pini manole tau wasa mai le manu lu o le piaf ia so fo manue la sunga whaftai mō mune manoa tātou te whero ai no monu ai le tunu leo ai whaftai o leo whain tātou whero ai nei tula fiafi e wina o loo wa amata fo na si le tau ni si le nei Nia lava. Ia ai whaawetai vi ele tua o loo iei pelanga pupuinga lunga e tātou I tulanga mapio iai. Ai whatalo whatu I lau sunga taito ia wapele malu la tino o mwhaifo ni tātou mafuta ni tula fiafi. O le tātou poklame masani lava o le o lou soifo maloloina o loo iou lava au. Nia lava. Mai pio na eita I lua vai aso ma tātou wheloai. Ia o mawhai o na awatu nei au unanga ona o le au ona o le sosoani a le tātou leiti o nei o le Radio Samoa. Whaatasi ai ma le Beta Drive Doctors and Community Trust. Ma te clinic lea e le lato clinic I Mangele taftafa o le Beta Drive o le taftafa o le McDonald fa le ainga tu o le bus stop. Ai e fo le si vai ngol clinic le I Manurewa I le fale ana I le public library lua clinics le office tonu o Metro Community Services le fa o at fatas mal Beta Drive Doctors le 19 Richard Pierce Drive I Mangele le ana tala na office le lua vastel wai ia pol vastel le sale sing for vastel o tonga ai if you lo atil ia emvain e suotei fluiva Richard Pierce Drive la maute ye na mai fa pe nine va valu amal clinic I le main shopping center ia le sivang o matu nai I 19 Richard Pierce Drive fa tai pa yamal malu la tnu fa malu atu wa tau se lo le va ai Bi ele tua mone no tātou te whira. Iai, tamari I mwhailaunga, la nunu tui o tau paia mautu sā. Ai a wha perevi inga le tua e wha mua wha muli mea uma e wha pēnā o na tātou ma whai ai mea uma o na olo na wha atasi mai.
Ale nei fiafi, e au ana whaelo atu pēr, vai tau nei o lo whaanga solo tuinga, pui a meisa mo le fulu, ma le COVID, au ne ngalo o whaata, lai o whaata sia le COVID ma le fulu, o tanga e tasi, o le pepesi fo e tasi, ia e whaata o tolia ia, le mena le leia o na whai, puipuia, sili pui a langa tautonga fiti, e te iwa le manuia tonga fitinga, ia na neangala ia, a meisa tātou nai, le au matua na e fai fua tātou tui ona sulima tau sanga ni la e fai fua ma tātou tui pui alo i lau clinic e whapena whaatino ai ai le lea na wala au mo i le clinic ina ia sauni mea uma e te le aluatu e te aluatu ele o sauni ma fai loa e te le tau whaatali so vai lau clinic mo iai la e whaasolo wha mea i le Peter Drive Doctors ia e wala au mo motin whai ngofela ia na fu i nisi me le fu whalong le ile si a fasalonga le sau la fu e fia tina wale hu tau lata i le aso tina ia fa nga na no fai tu pui se le al puia le anga o le u tio ese taimi o le mtau po le fia finei e anga i le ngasele o le ma isela mai o fa tasi e tai e feso tai al ma isela ma so se ngase o mea tau leala manava mera ona le tau puna la tau no le fiafi ai tau tuana ia tupui puina e fatino ngata na ye matua o e fo i lo mo ngasi fo i fa au ele suka to maulungu mangas kasena na fo e fai fuata tui sa pele a tolo bono lima en fai fo la ngata to ia e mana o mia le fa malo sia atilio tatu puinga fa natura e mana o mia ia ola e whaatino, ia ngate leo whanau, wa e whanau nā lava, iei tui wha solo o whanau, ia o ango whaatase amale tui furu me nā. Ia o lesi ele ngatala i mo ma i foi whaawau, iei la mai po le sela, na foi whai tatu, whai fuavoi tatu tui pui, leanga o le furu, e o atuana se lai foi, a wulele ai aule yo otula tatnta pu e awan to fa mana to le taimi nei o fa solo pele pro kalame mole au mai suka a mesala ye o le stala i la clinic nei Peter Drive Doctors ma o le asa fa nei la sa fa ile kulle si vo klupo le lona lima la ne klupo lo fa solo nei e vala au pe te fulu lima ia vala mai le te mai ia fai foi le onga e fa ai manino atili mea e tau ale ngase le fa tau tun ina i tanga fa pe ona sanga fa ale le atili ia tu langa i lengas ngase ia ma fa tonu fa sa ini mea foi o fa ale tonu le vanua le ana mo tatu a fa le stala le clinic nei o lo ia si fa tau le fiu tau vala au telefoni e tasi telefoni e o le lua telefoni fiu tau vala au ai le lian e vala au me pe fa le tele e stala clinic ai mo lo ava no te sau i a ongi fa solo ni vast te si lulu mai onu fai foi le si fa poponga i sto na i pe to tele ani se e mo mai e fesi to tele o tala le stala ale me fa tala tau tuli dai telefoni mena e whaelo atua i wala awane e whai ngofia i la ngaluenga. Ai o lo o whapelala o na o whaatasi le proklama na whesuluru. Ma le mātou savalinga lai tai osto na e whaila i nā i mange. Amata ina mangele i nā amata tonu mai le pastop na i nā i Taford Clinic. E tāle fitu le sto na i mātou whelua i nā. Ai fia savale ia, so mai. E o le savalinga ai whaai o la i le talatala noa la i le mele tūlanga le so o tanga le maisuka. Ma le mea nei o le healthy lifestyle. O le matum tau puna e talatona pe uma mai le savalinga le sto nai. Ia e fetu fa ia ima fa soa i le tūlanga le ina ia fa peona no fouta i tūlanga me ma fai na fai o mea ma fai na fai i ma mea o maua nea tunu e fa o ngā tau. Sto nai tala fitu e talia so se await ma tatu oi fatase na fiafi. La fo la e mai si o suka na e o mai i poklame le fa ngā solo nei.
ia ai me whaaftai tue fo ia au tō molo mai o mai le vanga mo leo whaasolo mai. A wā o le si tolu māsina le ilu mātu e tue whaanga solo uma mai a kurupu iau whaanga solo nei i le vainga whaasolo la le lona lua. O te mini o lai alu al whaasolo ngā mua. Ia wale lei o le a tātou se eloa i le tātou mta upu e tūsia mo le fiafi. O le ngase piono tāu o le ngase la le o le sela, mai sela. Ia, a o le ia matahala le mtau, e awa na malama i le tulanga la le, i le ala manava o tātou umanava. Tau mai e amata mai le isu, ma le ngutu, whaasolo mai ai i le whaai, ia o nā lua tuela ia le mena ta o le windpipe, po le paipa nai e fisota i le whaai malalo atu. E vai lua lo le paipa nai te tonu o le fatafata. Ia, o na vai lua loa alu le taumutau le si le angavale, alu loa anga i mama. Mama lana, lai te tonu o le fatafata. Le tudu a tau angavale nai e pe afu ai ia le fatafata whaimwa afu ai ia le fatu. Ia le tu taumatau, ia na le mama taumatau ana iai. Mai te tonu o na mama, o loo iai ia ala ea nini, ala ea ia na sau mai lunga i le mena uta ua i lunga le fonga whaasolo mai i le paipa nefiso ta etu ila le mama. E o tina le mama, ua nini ia vai vanga ala ea na. O ala ea fulana, ilangata nini. A ien maso i te tonu ala ea na. Ma maso lana, e fai ma contract. Pe ai teimi la leo so le sela. Me la na a contract ni la masona wo so wo tu na fulu ma me ia le te apolete ia na va ai lola ia wo o so lo sela ma tau manava le fainga tana manava ia wo tau mole mo ma tu lang fa penale la o te setala me la na e ona mala mala tu lang la le ile tatu wala e pol manava e awa ona pui le lima va ai le ine fa pe ona le manava awa le manava nai mo volta tu oksene e fa malo sia tu tino oksene mana o mia uma e musele ese soltino ia ai mana o mia fola la ese o le casa lai e le mana o mia e sa mai musele e fia ese maltino e ave ese fola ir mama me la le mana o mia le mama le mama ine fa penan fa ngofia na mo oksene ai fa ngofia fo na ese ma le kasa ona na ta o le carbon dioxide me fo na fenga ta tu me le anga tele pe a fai e to e lotu e manisi kasa ina a wai fenga o fielo e fenga tai lo la ia ona fai le ngalu ngal mama pe a tele si asu fa le tau ina e lotu e ta stemi e o ai mo me sua le anga a mena a lunise sua e tono la mana e te tau mole ia wai la tau puni lo mana vel temina ona o le pe o le paipa nai fa solo te lan mani ni ia la ia na pena fa tu e a fole e va piapi te le lo ala era a me sa pe a contract masoro o tamai ala ena ia o soilo male sela ia o le pito ala o tamai ala ena pito le fai unga tamai nai ai nai tamai ofuna tu so inga tonua le e fesu ia ele kasa le te tono mama na tono vanga na te le mau kamai tamai tanga ena o na e fesu ia ele kasa o ina foi la o to ia le furu me ona ia masia mala ia na la tupu me pneumonia se tai mila ta to me tulanga a tono la manino se fa fo me tulanga la ile ala manava no ta o tele vai le ia ona tulanga la ile mai sela ola ele wingo nei me le mai sela ia tatu fa longo o mala ve va mai atu no fo si o mo ai to wa inga me se fa na witi ia ole tulanga la le ole o se me o so ele tasi se o so ai mo so ole si o ki le manava taule ma faina manava ai tele na mafu mai ale o se me fo e ta o fa palang ole allergy
ia po se mea e lefe taui malo tino ua e tango fia pe numia pe mana vaina fo ia ai fai ma mea e va pia pe ala e na ia e fiulu e tau mana ma e tau mole ma e tu puso ola tu e tele ana e so i fu mai la ia oi tamai tia pe ana mai tau ina tapeti e saulunga le tulang fo ia jeans e fa me sa pe inisio o ia to anga e mo il mas ngas sela ai tu sa va pe le inisio o le ese tulanga le mai sela tu ainga ai ono maua o mai sela ono o si mela e tu mulu me pela o melo ta o le allergy ia mai sia mau me e ono suia ila ia le totonga la le te tono me vaenga le mama le tu fatu ia la e ni ia awa e tupulo mena va pia la e na oso mal sela ia na e te tu fonga so e tele te maiti ma e laiti la u laiti le ngata la ne ono sau mai e tatu ainga ai o le telefo e o tata mai sela e fa solo atu ana matutua sulu lima na ilunga e o tu lusi fulu ua tele na pe ua fai atu le sela pe a fai leo se sela lenga fai nena se sela le leang tele e tele ai matua tuama tele mua temi fo na ua malosi atu male puinga fa na aturo tangata ua mawhai ana puia mai i me ono lamatia ia la e aiti e ton ai peita ane ia e fa solo foi lan to matua ta tola ia sa sela mata le laiti e fa solo matu bote e sela na o matua ai matua te lo fa solo foi no vai ta tu puinga fa natura ia matua mai ta wina foi le to foi mal sela to e mo e foi le sel to na a fa ina foi ya to oso ai la le stanga te matua le anga no sela e fa pena ya fa ya mosona mai sela tanga taiso na tulanga la le metal allergy me la ia ele me fe tawi malotino tu se te le lotino pe a tumne fa te ingo di foi e allergic le pinati ia pole ala va mea e allergic me tatala na e sele osongo feel sela pe ini me e fa pena e fai ma me fa oso ele sela ma la to falana e sele le matautia pe oso la to sela wa a oso nei a tuai na fai ia e tuai e va vena o se tu la matautia o la to fana tele na fe wa ma me o tui pu tui la ia tui le adrenaline o le tui la na e fetanga isola tangata le wa a osoro a le ele tuina ia ele o malfalma me ana a fai o e fa nga ina tuile tautua na ia lau tuina tim i malanga i le lo lava le taimi e ono soi le tautua na e langa e fenga tatele i la tula na e leanga telo la tu sela ia na ua masani fo ia ungo o le mai nei e amata mai a pe tau fata le tale ia tale ate ia wa matan pe tau whawhainga tāna mānawa, si oke le mānawa, ia ma whaalongo ina lau, i al mānawa. O le pe o tanga na te whaalongo e hawa, i ma al mānawa te mo te wha, i le temi te mānawa mai whafo. E tau me nā le wā pia ala totona i tonu, nā wā laina, na pe fosi me whapena i whafole ea, ia mai i e whapena, ia mea la na ia tauna wha maasani ai leanga e o tulanga na ia o le mea e tauna whai ia wawe na whai lotu ia fufuanga mai tauna whai mai o le tonga fitinga la o tamanei o le maisela a whai se tulanga fo le e le leanga tele le ta o le mal se mea ele o matua leanga tele o le tela tātou ia lai mo pamuna e batu e tau o le preventer. Well, preventer lo ingal pamuna e tele ana e whaangana pe whaalua, whaatasi pe whaalua lesta e amala ele whaatali se i e sela. O le pamuna e whaitai au, le fiafi, whapena e la ia, pe intu i le tasi le taimi, ia tau whaalango e te tasi tai au, tasi le fiafi. Whaanganga e fua lava
i me ma whaatu no tia o lang. O le se tasi o le se lua ana pamu whai te mina. Ia a whai o se mea wa le ngata lana whai le pamu na ai e nofo lunga wai a e tō la e le ma whai na ma na vai e pe tau motu lau mahana wa pe e nofo la pe te ta oto i lalo. I le anga te tau ana i lunga lo ulu te mina ia pe te nofo fo i lunga ma whaalango lango i luma. O le position tonu ana e tauna e teimi ua matanta wa soso i flow tali lo sela. Ai a whaangalongo inga ua matanta wha tele mai. Ia whaangale pamule tau o le reliever. Elan tau reliever. Ona e vave tele lo nao ngā. E tu atu lai tonu na ana pamua tua ia ngā yoile vai la aula e watu. Ia ma whaapena lo antam sosoani tau whaavātele lo le ala tato ma whaanga whai a fua le to inga saul to inga manawa lau e whalongi e lua toa pamu ia whaadatele la titi pe a ia ona to e whaadatele pe ia ona to e whai pe to e mana o mia ai tele a le leina whaonga le pamu le preventer tato e maisela e se asa ona tato tango fia pe mana o mia le reliever mea nai a le leina whai e le o le reliever. Ai le whapela o le reliever le e te tauna e whea rua e moe. Wai le lo taimi o soai la. E se mai le tui le nau ta ua i e fole le allergy. Ia whaifo isa ua ke sene le whale taimina. Ia e mwhana whaangala o sene taimina o tau whale tunela manawa o whaatali sisi soani. A peta iane a whaapea ua soa ua e whiu e whai uma mea na. Ia ua lea ia sesi mea. Whai ua le maua se appointment te wa e fō mai te mina. A wane inga le te olo o le fō le whale mai la tātua te o e viri le ambulance pe a whai ua le sesi a vea o le whale mai. Ai a whai e sesi am whanda tō pele o le whale mai te mina o sa o le emergency section ngai le ED. E whai ngofia na wa ailo e te o le te mina ma whai lo. Le ngai te lea mo o practice o forma I fole le fale ainga e la ko appointments la tele na fasolo a fa e toala o tumul na so e fenga tana vai toa ma mola le vano na temi la wa tinga ina ya ma e te o le fale mai ya e ma na la va velo na fai IV ma fai tui la nga pauna to nga fenga va velo na ona ma mose ma psanga o le fai lo tui ma ave toto siaki ia fai vai la una tui ton wa ma fai mlo xene ia e te nofo le lunga ma fa no luma le mena tu o luma te mina ia ma fa te tele se te ia se to ale le lo sela na time le ai o le se me e fia fa amana tu ti le auta alo le anga tato e ta alo ia ai fa nga pamu nei ia le ngata lana e mana o miel fai o pam ai te tau fo la ona fa nga pamu le ma la eta life fa tanga I mo talonga fisili lau fo mai pe fa tanga ina le fa la au le mo talonga na talo ai na o sili fo e le website na te vai ai ta o le therapeutic use exception ia po drug free sports New Zealand e te fisili na te maua ai su e emaili o ya min internet e te mawai information wenale I le to ainga pamu mfaina e fa ngai na pe te mantua e fo I se tasi o so Samoa sa le All Blacks na sa I se team sa fainga tai fo ona tulanga na lat fa nganga ne pamu ya mo ngana le sa ta lo le polo blue sa ta lo na All Blacks tam ya me va pena langa o sports wa fai fo si e fo ini se fa ngai fo ia vai la au se na ya lena na fa sa le fa nga so na fa nga vai la au te mi talonga le ai e ye nai me fe la taila male mai la ni le sela le no ta o tu langa le sela fo sto nga allergy e ma sani tele na tupu I meio po se tango fio se me ai po se tui fo e fai mantua tatou a fai tatou tui fo tupu po le covid ti fata inga le sa fatali se e fatali e o malon fa tui e toma fai a one e alwese ele ma fa pela sai o ina sa fauto ina lo nofo fatali moles fulu lima lo se fulu minuti
langa o le taimi tonu ana e ono tupu ele so ngā sela ma tau tia na e tupu i te pena i mo vaila au ma me pena i le tino le taimi na me na tau whapalangi tau le anaphylactic shock e oso api o le sela ai vave tele la me matua i o astulanga ma tau tia a tuai ma le whare mai ma vaila au e tope ina ele i o mai me na e te whaatai se umana te ale luas fulu ni tena tonu whailo tui ia manino elo ua e pasi male vaenga le tonu le on tupu le mela tu sta po le tu vaila au sa tui mua langa ye ale time react le tino ise vaila au sa masani tu ia ua sui le tino sui a mena i tonu ma fa pena e ona react ise vaila au sa fai mua e o ai mene o me tau sami e ele te au ele se me e te le masani e mai tupu mai me fa pe no fouta ia langa e faisi matu ia te olo tulanga ia o leisi tulanga o le tulanga leo le pneumonia pe no fai atu e mawhaina amata mai ile fulu ia te wasalo sela ai muli hane ua e pneumonia lana winga ua o atua fai ngale siama lena amata mai ile fulu ma atua ile sela o atua tonu itanga e no fatulei tonu mama ia ua fai no mama ua pneumonia lo ia ele yala pa pneumonia virus ai o atulo ma bacteria ia ai fai asi o ngonga telu tulanga na le ngatala na leanga mama tasi ai o le leanga malisi mama le tu fa longo so eta wala double pneumonia no winga o leanga mama lua me la nai fai tetinga tailanga e fai la si matu ia te pa o pneumonia se longa e fai tia tui na ia pe ta fia le mai lima le fitu aso tam fai IV ma ai o tulanga i ICU mena ina e fai ngofia ina te recover le ia ai mai se ala pa fai manisi nga se tu aso mai se tamale suka e te suka loa e va vena o e tulanga ia me fa pe e ile si meta o le bronchitis ata o le bronchitis tu sa i vai ngai o ala mana vai mata tu i le paipa fo le la tu fa ia e o tu na vai lua mo ia le meta bronchos e lua bronchos tofu le paipa la le male mama tu e vai lo isme la itina ta ro la mena o bronchos la ikila nga ia a ona fufula me i vai ngana ia o me fo na e melana ta o bronchitis te le e matua mai te le e mata mo le flu ia ai o atu ai lalo na matul flu o lunga i fa i mal fa i male isu e amata mai ai ia e o atu i lalo vanga ia uta o bronchitis ia o mal bronchitis so to lo mal pneumonia pa solo atu ai lalo ia fainga siama nei a o tamaiti e o tu i le vai na o ala manava ia iti wot ma lata tu itanga ena ai wa ni ia vai nga ia wa taulo ole o bronchioles la mena ia e fula foi vai nga na e pe al maisela e fula lo foi e taulo bronchiolitis e tele ana virus na pe virus flu ai wat wa ia ma fa pe na me ana e fautua tu ine tonu fai mol flu la nga o a le bronchiolitis bronchitis o to al pneumonia ma sanin fa long foi tatu le mele le common cold tau le common cold tu so le situ ai nga virus na o le fa i lava malis ai le anga tele la ta sin tale ma o sin isutafe ai le anga tele velo ai a final le si virus na le flu i le vai nga umana ta si a final le fa i malis ia le influenza virus A and B ia mai sia mau virus na va ma fo le flu le common virus na fa ia vai nga flu e ta o le influenza virus ia e fa pena a mata tu le flu na fa so solo tu ai lalo i vai nga e o pena ta o mo a ile si mea tu no fa lo tu fa fonga e ilunga il vai nga le ala mana ma e ta o le sinusitis a tau le sinusitis ilunga vai nga o fallinga au ta fa no mata male i tono pona e mo e sinuses ngai tono so va na oni va putono pona e va noa na ta o sinuses e fa nga la vai meta le isu ma tulang va pena
o e whengasia ma ia ona fula lora ta o sinusitis, ia telefo I tangata e ala tau allergies. Na e sile fia nisi teime o so le sama ia e tau e o stenosa pe a e mo me fo ma fala out o pollen. Mana vai tonu ia o so sinus ne fa penafu I te tonu a fale le pefu po fe lava me pefu a wala me pena e mana vaina e no olo I tulanga na faina sinus ia mo fa pena lona ono o titulanga e ta o sinusitis pe o ngasela nai lunga ya la e pito I lunga la e peno ta o mamo a faina e o twala e no lalo ma faina lo ala e ti le le ma fo le asma ma fo fa falling ala e o sela ai foi le malesito ngasela la na e masani mai fatu fai te mai fatu pe le anga fo ta o fatu ngao e ono fangata e ono fa putu e ono overload lo tino I le vai no ngo wale fai lo tina vesi le vai pe overload e fa putu lai tono le mama le si vai ngo vai ia ma fa pe nai ono fangata ma na vai na pe ala ia te sela e te le ma fa nai no fo lalo te tau mole ia e se vala to nga sela na le sela le ale sela ma fu mo no le fatu wa vai la na pamu ia ma faingo fe na te ona to ale le toto I vai nga ia po la mama le ma fula fo ma vai ma me na ia o se atana I le tulanga tau le sela ia ma ngasi pe unta ua e fe so ta si ma le sela ona o le tulanga le I le totonga o le ala manava po le ala ia e ala ina mafua nes ngasi awa ma tau mai na ala no uta ua tulanga ne ona soson ya te fa malo siele anga I faita to tui o le flu ma le covid o lo avano terminate e tau na fai ai le io no o tulanga ma tau tia ma se ta to mo mai sela ia mal suka me o mana fa pena ya la se I faisina tato malo longa disina pe sele tau te malo loi ia ona vanole mo na fasili na pe se me fi fasili ai mo le sia fai tula ma tato fa nga solo ai la ia fa tai lava mafutama Dua ungalima Maleto ita imalanga Susana wa eto eva afo ia utafa ingata Netamali utenofo watu iluta inga Aitu uatu ile anga etele iyo ola vaini usila Pasia tafana usapopole telea ilo umafau Ae mise usiata pepe maoene ieto efailele ngau Otolu masina etele ivili maila vailo ainga Aosina tupefo iyo kasunga olewa ouma wataitaya Aule na tamalo wa faya ba umala na fana utama Letio wa atu malo sina ia alu ile fai ngapalama Wa lunga ole pipo ala uotama Lau taunga apuna etu uahi ole tamafutama Lua ungalima Maleto ita imalanga Susana wa eto eva afo ia itafa ingata Fauta sunga ofia tala ia sa e fola Ama wa ube ole ala fomai ila utautonga Aolo na winga olo ai umala
mai le toia ina Sili ai lo no fo ina Wasa tapu tapu ai malo o ainga Ali itoia ina e se sele numera le asa e au maia E feso o ta ia I mea o le ato ngā lulu e ai E te le tauina o se apu ai na o lo ai afu O te whaatali o I le malae waalele o ina e mawai lo afu Wa o atai lunga o le pipo ala uo tama Lau tau ngā apu na e tu uahi o le tapa futanga Lua unga lima ma le tau taita I malanga Susana wa e toe whaafo ia uita whaingata Ua mawalei unga te whaatali oe I le ulula palapa Wale taunga apu a ua e alu whaapa palalapa Ma ilo le ma le nga toia ina pei o sautama Ai ai alo wale te sauna le atingi fale Ua mawale unga te paatali oe I le ulula palapa Wale taunga apu a ua e alu whaapa palalapa Ma ilo le ma le nga toia ina pei o sautama Ai ai alo wale te sauna le atingi fale E te leilo ai na le au tau a koe vai uma aina Tau te le no whamau na le ono masina o le visa Ua na o le Radio Samoa se fururima iwa toru a mo tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso Tu te le no whamau na le ono masina o le visa Sa vi lau tule mai lua, spulu tolu minute o na tāra le tulaiva, o lau tātou iai per proclame, le po mai, Dr. Isaiah, tau le peni, a tonu e steimi o la, pena ngana po i o ia, tala leina pa o mo mia po le sire le mano le atunu, ia, ma le po i le, ma lau mai pia talatu tātou leina, ia, ai po lama i saunoanga po i le li po mai, ia, mātango fil pa mta leina po i, ia o tulanga uma mo tātou lo fa ponga mai, pa longo mai o tari tonu tātou leo sta ia lama o ta iana umo whātonu ina i tātou sauar ko viti pe ona sau noi sa ia o le pou whangaro i tātou leo i ta iala o uman whāta oto mai o tātou leo sta iai ia ua oba pole furum turanga pena ia ua fefe alu e so ko viti ai tauna alu sa ili masue pe moa ko viti on mane foi lea a moa pia sau lengo foi se pe lima ono aso ia ko se ke foi le ko su ale un mantango fie o fata mala o tato tu por pa la ia mano la la sunga sai ale on sai mai ia ala por mai la la sunga ta o por kamel nepo ia tu atu le am no ia ta la po inicio me tu pinga no ai ia fa pon por malo si ta no ia pinga po ta la ina po mo mia me po malo le tu no sin ia la tu atu pe la sunga sai mrangang fa lon Ia, fa tai te fa tala fa tulu tu e amatalia tatu talno ne fa sol ne fiaf ma tau o le ngase o le sela le tau te fa sela tau te fa soai atu ai ma mea u mana tau te sila fia ia e oso o le sela ma te mulmuli foi lo o le a pena amata mai le si mea ai u mai fo ua ngase tau le ala manava e mata mai le furu ia po le common cold o sinusitis i sore throat ia o ko ilalo i bronchiolitis mo bronchios ia i fo pneumonia mulmuli la ia a te nau manino le tulanga na pe tau fai tau fa matala tu fuanga i le tatia atu tonga o le manava o le ala manava le na uta ua ai mo tātou nai na ua iloa i mo le ngas sela tau tuanalo tui e tau na fai tau tu pui ne ia mo el furu ia mo o tu ile o songo fielo sela le ngata fo la ile tui
A o au pamu nai silfia tauna ye au pamu nai lua au pamu tauna ye o le pamu nai o le preventer na o loa ia ma le reliever ia whaonga pe o na whaatanuina na o silfia o le preventer e te tau ana whai le whaatali se i oso e taeao a fiafi taeao a fiafi ia po le whaatasi pa whai ua seasea ia te whaalua fo te ama le fiafi ai fa longo tlo o le ai o tau fa tele ma ia halu lo male reliever ya combination na fa ia tau fa masani ai na fo o tau si le fia me te le no selo sela ese mai me ai ma me inu fa mai ia o hala vani si me te lo ai o songo felo sela alo mai wai ia ele o mala le fai moso la nga le se me fa pe e ton fiti te e fai a moso pe ia me na e ono avea ma me lu ita wele tino ma te so ai a fai fo la o e la sau allergy mo ia mantua night water tower na ilo pamu na te fele ma o e na e boy sile fele gp ma o te lo fo wa ya o time ne ia la pamu na te fele wa i ma fitanga le pam ole la fo le tui le adrenaline na fe ese ma le preventer ma la inhaler o le reliever na fe ia ona pa fai lese atu tu ai ina ia awane i su atu lese a le lo lese e tawana ave fata si me se me fe ngo fiena e tapa ia o fe ngo fiela fe ia awane ngalo a fe fo le lo ia va ventes vai lo gp ina ia mo le fa le tulanga me taunta pena ia ai mantu fo i pole fa vestel wa ni tata no voi io mane o so se nga se ale le ale le to ai nga so i fu la te so i fu ai me le ta ole healthy lifestyle ia ole me na lo te tom fai una ia tato uma mantua awole fa lango te tato i tong fiti le o fa fitai le tu ale mo tong fiti o lau lifestyle to ai nga so i fu te olai e ma fai ona ola fia ai e au no ma le tilo ni ma ngase e tula i mai te ria mata mai le meto sami la meto sami ia tau sisia i le tulanga le ia tele fa lau aina fo ia awone ia me ni tabu fai e fa tau me fo ia tu apa ma tu le ai e si le me fo ma o tele fo i le fala au ma fala su nei te me fai me ngase fai sa nisi fai a stir fry mai ngoa ha mo to inga fai nga te mini ia tele ai fala au na ngai e tele o melele o vitamini o minerale e mau e foi ma suka i tono me na ai e o suka fainga ta e faisi umi o tau fa nga yo ele tino e na futa mo ele suka me na tu te va e fa longa i tata ye ta o vegetarian ya ta tele na o me ai so i fu le le ra tanga te la ngai mo o ma me uma i me ne fo la aina ya ai le fa pe la sa la tango ina i me ta ro be ho ma sa ni sinai fo sina fasi po vi fo ia na sina talo ma se fai po le ame la mbo na o me fa popo la me na tu so me la na fa popo ai la titi o so na fai ma na ia na fa inga le aso ia te la ta to le fiafi e fu le lo inga la na ia lo ina ia la la to nga fai ia fu lo to samina le fiafi ia al taiao ia sina me fu le masata tu ta o le breakfast ia o breakfast e mama mo wase fo mo ia po se tulanga fo le me mo polesi mena ma nei tele mena mo tatou matua a o te tango mo cereal ye mo suka tonua le mo tamaiti le cereal le mo tatou o polesi ia ma le wikipiki o le wikipiki ma polesi wa ai compela alo le ma le suka pa fai te mai suka lo no winga e ma fai ana fai ana o susu e no male suka ai a fai lava e finga tai o na fai e no male suka ia wala se spoon stasi ai le lua tolu fa ia le anga tele la
e ia nisi fo na mātou whaasoa nei le pokalame na mātou tala noa ile a fo le ile mai suka mai e whapena i kurupu ta itasi e mai ua fia tau sanga o maua nei tangata mai suka a o la vai whatango fia le suka ai le nta mai whatango fo e fai whatau inga ma lato a inga i mea lava nei a watu ele fia i o te whapopo ia o le alofa atua wai e pa ula vai atu oelo e se fumal pa ele tau si ai e vavea na leanga tiri pe o le suka le mea o ngā ai tātou e le mon mai suka e te taulan tipi tua tipi ai lalo ai le fio o ia alo mal so ona tango ina me so amali leanga e fai a ila le tino ia e olo ia e na ia le metau samila a tau tona me inu leanga tele me so nga me inu lo mo nei ile ia se besi di le vai uli ia pe le vai fo e fa puna leitu e sina susu ia basina lauti ia ai me sela la kok samo ia le tele tamana ai le kofe tau tu na le kofe le tayao ai ona e fa masangi le tau kofe le uli a me sela fiaf le ngai fa le tonu le malo lo po fa pe o le te lila mo ai le ai ele o atu atola mo pe fa tango to fiafi langa ele vai la una tonu le caffeine le le ta o le kofe e fai ma fa la lave le malo lo le ma fo fa mela nai e le ngata le me tau sami ia la vai la malo lo po me ala ta mo fai ia malo lo valu tu la fitu ale vatu ale fa to ina mota tu uma le malo lo le po le anga le taimina e recover ato le utino e tele lo le telo mela na fai na fetau malo ma fa le ao ai mana o miela le malo lo po wai te mo te le se me ala nga lu e lo ma fa fo e to rewind ma to fai me o ma to fa fo i tua ka recover mai me sai me la na te to me o le to tele na nga tele ino apu e le lava la to malo lo ia ona mo le me o po le vale le sias ia mo o to stu langa ngalo me mo o to ngas fa le tonu va pena o ne fa ta mala le malo lo ma ia lava le mua mal po tu fatasi lo la le malo lo malau metu sami malau exercise yes exercise ia safe ia le a fai le me sefe mo oi a wote apati le fu i me taunga ta ma me e ono afa ina ala te le me fa ngofie me fa ina e fa le fale ia ma fi fa vali fo ila ma nei le tempe ale le tau ai fa tete la ngale fa son le ngal tau terminate ia nisi fala mo faina mo watu na masini na tu fale e te exercise ya o ia pa fa wala ngal tau ai no fola talata se paka ia le ma na ia tele na silia na la fo ia masini na tele o paka e fa ia exercise o te fa ia fol me na la el paka la soba e fa nga me na i ta walu gym ia e fi alu va swimming pool te au o wai mai sa val ta sil na exercise ma na tele a mai sa tatu e mo me vole arthritis ia e nga tele exercise na tele la ngona ala nga yoi ia tau le ti nga te mina la e failo au sei o exercise la na ia pa le ni le ma sefe o fa tasi malau mo le ia fa tasi malau me tau samina le me inu ia pa ia fa pe ona tango fia mena ma le mo le sei fo malo loina pe na fa tu atu o me o mana ale le fa tino o le mtua ma losi o tatu pui nga fa natura le pui tatu mo le telo fa mai me ana le tene mo mo ngo fia ni si nga singa per suka to ma udunga ia maleano anua ia ona le me ale wa ese to nga lifestyle o terminate awa tatu ia ama faina ma to ma na tu itu le na mo malai ma tatu tu asa ia ele itele nei ma ila so a le matua tau samio tanga te mesa ia ta mo na te ia o mea na mo i tatu lima o le nga yoi fa la to o le matua e o nga tasi mo nga yoi ma tau sam ia ai mo ia tiri fa tinga au dam ia tasi ani sina sasa to ina polo matua o ma ai au nga fo le ma ingi le pa u te mina ia sola e sa nga tele ha fo ia tia u
au ana lei mea na ia ele fo ia o ma me sa ia ia ai na ngo di vai tau ma losi tu la fono ia mela na le pe wa fa tai fa tina me nei i va ngane pe New Zealand ma Australia ma fa fo mai a la ma fa ina fa ngale va se bale se vai atua mai foi si atalen ta tu matematai talo nei a se le ma ne na te tu fa ma na tu mai ai ile na vai te mila ngale o le sasa fo ia ta tu ia onga ia ma mea sa ma se na fai na va te ia ai ma tua o le so se mai so se ngasa tau le fa i le isu ia o tua ila lo i vaenga le vaenga ila lo atu la ia ma maua fai ngo fere na mo o le pneumonia te faisi matu ia tele mai o no fai nei lo soifua i se te pa tele wa fa pena na fai nai ono le ma tu ma mai na me iti ia fa pe na a fai na tele tina mulmuliane ia a tonu le se tato fa popo se fa so mai nei tu la talo si wa longo tino se tala fu ne fiafi fa malu do to foi pa fa wo se pati o sala ia monia potul tau tai ai se foi le atu le stein ai tel tonu na wa tele se manino foi le atu langa mo taimi nei i le ngasa lenta tanu le fiafi a te manisi tau la lata ai so sone tata tu ne vai tau ma ne vai taimi tau tu na fai tata tu pui la wa no taimi nei sili lau GP ia fengo fiena fai vili ia fengo fielo tau latu a tinga ina alu le sauni fengo fiena fa tino ia tulanga ia ai on fa after ia pele te nifo ia no le tatu le tio nei read Samoa me se fol sunga te tolo avema ma tu le foil nei vai ne fia ma lo tau tu la sunga wa no foi lo tau tua me se ne fia fi ne ya so ato le o faingo fia foi nai tu ma lo tau ma lo le fa foi a pe foi le tapo inga le no ma lo fa tai ya mo le fa tasi mai ne fia fi ai vi ia pele tu i me o monei wa ile o tatou ai mo ia man tu o tatou ole tino ole me alo fo mai le ona ai le o le tutina ngata lava ia tau si le lon tino ne io o atu inga se na ia tili na lui tau lo la to tatou fatu tua wa ile ia se le o tinga no tua no finga tai ala i ma o tua i nis no lenga tai a oi a o la tau la tatou ia faina uma tua ia i nei meo ngase Faftai for the sponsor ale Beta Drive Doctors and Community Trust alom fai fa of so ba valua ila e melta le tium fai fai pe ne proclame tai lua vai aso fai lona winga ola atatu tu filo e fai le si lua vai aso lumanai pe a fai te tu sai mal fina ngalo le e faftai tele a molta to vano ne aso fa manu tele le to Maro tano ila sone po mai sai long pa suila la pa pongal maro cha cha tunu a mai se ola ta penanga ile nei po e tu la to lava ma to fo i ni se maro le tano lo fa ponga mai ia ta le ni manga ba o mai le tu fa ia mo no mi inga ya lo fa le e mo pe lo ma no si ia mai se fo i o le ngalu e fo i tonu o pa tonga doctors ia vi im te mai tai fo mai ia mo pelo to fie to to le tno ia me so tani no fo ile ia fa ia moron bi inga lo fa tele atu sa dia fo i sei si lo va ia so ia la tanto i fe o fie fo i le amno fo ia sa nei po ia le uta ma pu tai no pe am ngal ia fo ia la nei po ia lo fa le tom pui lo so i fo a la tanto fe lo i pe ia ba tu ia sa no moni ia tata ma vai me ngang fa lo fa tai ia tai tai tele mo ne fiafi ma lo atilo sunga se mele tuti ne fiafi a me so las ne so ato tai le tu pen fa funga mai ya o me la vai fa pena na fa ta tu festu fa ia le mo le langa nei wa o tele mau me ne yeso you know ve me lu tau e ta tu ya tele i loa
ma e ta ina to o le tele mau me social media mena ai le me fa peni fa longo me ia ta tu fa so ai o me nga ai fa ta tele a mo la no ia soifo ia manuia le po manuia fo
Tai vele so mai lua viru te te ane tu la iwa ni tau tua de Radio Samoa so lima iwa tolu a mo wo tai mar tato programe tai me or piflinga le wo patis mai pastor o pati tu mapu ya wa por tato programe nei po tai me or piflinga si mai la pa ponga Samoa. Mātou vi ia oe le atua, nei vaenga o le fiafi, koe na mātou maua, mātou mafuta ele nei taimi, ona o le lei o la ufi o whaaftaita mā, ui ai le lo wā o timunga, e le mawhaia se mea o na whaate e se ina i mātou, ai lo alofa. Whaaftai soifua, ma le ola o utangata, taile nei pō ma le avanoa o mātou maua. Ha maua lalo ai o mātou loto i ate o Yesu, wha mole mole, wha mā ngalo, wha mamā i mātou e ala le mana o lo toto pa ia. Mātou te talo fo i lo wanga le lei wala au lia lo wanganga pa ia e so soani mai. I le polkalame le nei pō e ala i lau upu. Lue mai lo wanganga wa o lo wanganga a fio mai e tupu mai ai le upu moni. Wha manuia fo i la tō o le ama whai o na whaafafonga i lunga o le polkalama. Ia wha u le alu o la upu, wha o ngā le wha tau waa o le tangata. Le atua ia maua i sovi inga. Wha manuia mai le ama taina se i o i le whai uina. Yesu a mae al polkalame o le vi inga e fo i a te oe. Au auna le au ngā i mātou. I lau lava suafa Yesu o mātou wole matatalo atuai. Amen. Ia. Ia le atua le nei vaenga o le fiafi. Whaatalofa ma whaafeilo i atu le pa ia o i la tau mawhai o nei lunga o le nei polkalame. Teimi o le filifilinga. Wha mālo le soifua manuia. Wha mālo le folau, mālo le pale. Uia foi le timunga ia ma nei le timu ma wai foi le malu ia ele ngate ile fafta ile tu le timu wa ni sistemi tatu te manatu mata to fa pe o le anga le tau e ai ele o le anga le tau le ma nei le tau no winga le tala o le tala le tuspa ia fa mai whaaftai le atua i mea umalava.
a wā o le finangalo lea o le atua e ala ia ke riso Yesu. Le ala lea lei una whai atu. Pe timu, mānei ale tau. Pe la, mānei ale tau. Po le a lava le tua i ngā tau tātou te whengai. Tātou talia, ma le loto whaafitai. Ai sea langa o le tala lea le tusi whaafitai mea uma. E la vea ila le malulu, la vea ili timu, la. Ioi. So si toa i ngā mea o mai. Tonu le ainga, tonu le lotu, tonu le atunuu. Le a lava si tūlanga, o a mea tutupu, o a mea o mai. O le winga o le tala le tuspa i e whamai e whaafitai. Whaafitai mea uma. A wā a tātou le whaafitai lo no winga. Wa tātou le talia ina, le anga le lei whaito tasi o le atua. Peilana whai atu le neipo. O le ale tau o iei le neipo, whaafitai le atua i le nei tau. Ia wale no foi po tai au te wala. Ia kako fia foi lem fa pe manga ia le tau. Ai le roa. Le le ale tau te mi uma. Ele le ale atua te mi uma. Ia fa ta lofa tu ai Samoa le tunu. I le nei po e mai se lava o i latou o i lunga o le polkalama o le teimi o le filfilinga le ngata i le fa a whelo ai foi. Fionga i le matua taulangi a taito lo tiute le nei po ia ma lo se fu manuia e lau fionga ma lo le pale. Vi ia le atua le au matutua tua asina sina ta lo fai nai to i ina manai lo matutua ia ma lo le tapuai. O lau tau ta talo fai pea i le aso ma le aso ma le aso. O lo o manuia ai faiva o alo ma whanau a Samoa. So o lava se ngā luenga so se tiuti. O le ta talo le au matutua. O mengi o tangata matutua. Watava ai tangata matutua to i ina ese le fia te talo. Fia le meo le te talo. Salo le po e lope uma le whaarua, whaakolu, wha lima nga kakalo ko inga. Alai mo moe a tangata malolosi. Ioi. Wano wa aia ui e lokta maa. Ioi. Ma lokti nā yaso ia soli. O le meka ke o foi po le ano ka sau le levo le fia fika ki ke ia no ka whalo ngoku wa. Kua e ka a se waku a sa mo le tunu wa. Mo le to ina ele e ala. E ala mo ko inga mo lo matutua. A ele ngata ile solo o le tatalo. Ka ke whalo ngoku o pesele lo. Ia la ia lua le au malosi la lava mo moe Kua a mo se malolonga. Ia o me le whaftai ia ile tua asina sina. Ta mama tutua, tina matutua, ma lole ono sai le faita talo. Ia, molo tātou atunu pele i Samoa, ia, mo tangata Samoa i so o lava si tulu inga o lo o nopia iai. Ia, i ngā luenga ma au matiute. Ia, a o le fina ngalo fo i o le atua. Me le fia ai le loto whaafetai o lo o iai le au faita talo. Ia, a o au na fo i o le atua. Ia o lau tou tiute ma le matafa ioi. O le tui o le langi i le atua. Tō mai manu mo Samoa malona tunu. Ia i so o lava si tiute o loo ia whaafitai au tau sunga. Ia i whaafiangainga. So o lava si e kale sia e le whaapito manu ia tas. Ai o le whaafitai ma le whaatalofa atu. I au nā le atua i le ngā luenga tui le talo o loo manuia ai. O halava tūlanga o loo iai Samoa, ala lava ea alofa ngia e le atua ono o le te talo. Ia vi ia la le atua le neipo ia, whaaftai le atua, ngata i lea o le whaaftai tele ono o le sponsor Paul Kalame, sunga le whaafengainga ia Antu, ma le faletua ia Jane, nia e maiso le kale sia i one hanga. Whaaftai atu mo le sponsaina o le tātou Paul Kalame, ia o loo mawhai eina whaawau le nei Paul Kalama o le taimi o le filifilinga, ia ona o loutou wanga le leima le foa i whaamanuia atu le atua, lau sunga le whaafengainga ma le kale sia, ia o le tala lava le tusia o le me lulu e sele, whaamanuia atu ai le atua, ia vi ia le atua,
ngata fo ile ia fatalo fatu le malanga fa missionary o lo iai Filipaina le taiminei ia o lo iai tamata itai o le nei e kalesia sunga ia taito Wilsone ia tulua ia male falitua e maiso le au malanga to a tele sale mo le lima sfulu le au malanga po le silia tu fo i o lo ia manatu o tau whaafonga mai Filipaina whaatalo fatu ia te au tau malo le ono sai mata atu i video le tufaina o mea aimo na itangata matitiva vi ia le atua. Ta ua ia o le nei pol kalama wha missionary o lo alu le kale sia Voice of Christ. Tele o teimi e alu ai ia mawhawhanga tangata matitiva ele na o le ave o le upu. E ave le upu o le atua to e whawhanga matangata. Ta ua la lea whaaftai fo ia te ila tau o lo sponsor ina le wha missionary ale e kale sia ia e le o whaalea o ngā ina lo au lo milo sia lo tauti ngā lo ngā pātia i lau foai o lo whaia mo le wha missionary mo atu nuu mamao e ei nei atu nuu tele o le tangata mativa Samoa e le o se atu nuu mativa o le upumoni Samoa e le o se atu nuu mativa ta mau a inga Samoa ai sea e fua whaalau so o le fuata. Le anga le lei o le atua. E ola le talo, e ola le taamu, so se mea ai, tele le tau mafa. Alu le sami e mau o le fingota. Mau o le ia, ioi. A o lo mata atu, i le au wha missionary o lo tu mai Filipaina le temine, i le lo lofi o le tangata fia ai. A masalo na tia i lau mea ai, to toe mai ana po e alu ako le la pisi tulou ai mata atu i tangata o loo e ai le la pisi ia tunu ai whaftai le atua ia o loo iai nei le ngā luenga o loo fitai tuna iai le tai ma le tina e maise o le au malanga sunga i whaife au ma i la tau o loo iai Filipaina le taiminei maa lo le onsai o lo te talo atu, matu i atu le te talo, le alofa o le atua le tausinga o lo tau soifua ma le ola. Ia, o le vi inga le fo i le atua ma lo le ono sai, ia, ma lo le wha ma lo losi. Tātou pol kalama le nei po, tātou tala noa, i le fionga le atua awai le aisa isi mea e ma losi eri te ngata i totonu, po le anganga. O na o le upu o le atua. Na o le upu o le atua. E mana o mia le tangata le totonu. Le ai le upu. Ai le upu. E mana o mia le ai aso uma. E le nga o le aso saa. Ai le aso saa, aso ngafua, aso lua, aso lulu. To e o le si aso saa. La tau sami ai le upu. O lete i te tango i whawhanga lau tangata i tonu po le anganga. I le upu wanga paua leo le mea ai. E ai le anganga. O le upu. E savali ai. E tausi ai. E whawhanga ma nei ai le anganga. So se anganga ala e whawhanga so o pe ai so o le upu. E marosi. Ti o le tala le tuspa. Ia whai mai o lea. O le ele inu so o i le ua. E pa u. Ingu so. Whawhanga fo le tala Yesu, whai mai. O le ele ingu so i le ua e pau. Longo inga a whai o le pila lo ngei po o le kimu. O ele la ie palasi e le timu. O le afa pea e po a to o ingu le ele. Whai mai a, e marie. Ia ele upu fore whai mai ele marie ngi vai. Ale winga le tala le tau avatu. So se loto ai whalongo so o ma aiso. E ma lie e ma ona. O le maa ngai ala o le mea. Pe o le tino. O le tino e le misi le tau sami. Ai le tae au. Ai le wauri. Ai le fiafi. Le tino. Ala le tae au whalaua pe. Po le ala vale me oso le kai au. O a le auri wa whaisinga me malos. O a le fiafi koe ai foi kulou. O le ala tausi le tino. Ma manguia ia le ma malosi le tino, ma la poa le tino. O le tangata le totonu, le anganga. O ila le manao le afionga le atua.
e te tau ona tele le ai o le anganga, asia, e maa losi ali tangata le totonu, ona tafe mai lei fafo le manuia o le atua, e ali mai fafo wa le la au o le upumoni, i le fua e kokongu se la au e fua mai fafo. Fa pena le anganga o le tangata, e te tau na ali mai tangata le fafo, le lei o le loto le totonu, le tiota la tuspa ia fai mai, ia sili ona leo ina le loto, nai lo le leo ina o mea uma, a wae tupu mai ai le amio, vai. Le fionga le atua fai mai, leo le lei le loto, sili nga leo. O tātou la, e sili aku nga leo le fale malaka vale lo le leo ngo le loto. Ai mana tua, e ma vai le ta vale, ma vai le fale, ma vai mea uma, ai fai mai tala tuspa ia, a o le fionga le atua, e le ma vai, a kausi la le loto i le upu. Leo le loto i le upu. E le ma vai le loto le lei. E ke le so i fua loto le anga. Tu lou. E le lei lo loto. E ma naia lo loto pe a fai e leo ina i le upu. Pe a fai e inu so i le ua e pa u. A fa pe e pa u ngei le ua le ki munga ingu. Ko e pa u, ko e ingu. O le upu moni. E makua mangui a le ngā ele. Fa tusa la i o tātou loto. A fai e inu so o lo loto i le upu o le atua. A fai o oio si tangata e ke fia, e ke whaafofonga pe te whaalongo i le fionga le atua, e ke ingu mo e ai. O le loto le lei la lo loto. Anga tele me o le anga e mafua mai o le loto. A le anga le loto o le anga me fai. A le anga le loto, le anga le awala savari ai. A le anga le loto, e fa le anga uma e le anga, mea le lei. Pe a fai e leo ina le loto, i le upu a le atua. Ioi, mana tua foi kainon fasioti lo nauso a pelu, o le loto a o le anga. Loto a o le anga. Te leo tangata e fasioti tangata o le loto a o le anga. Te leo tangata e fai tala o le si tangata o le loto a o le anga. Ke e au fai fua au kala i a lale ma loku a oi, e va ai atu ta vale ma na i a lotu a oi, ke i a ua ngofo ma fai fua tala o le ta vale lotu a oi. Leo lo loto Samoa. E au whaafafonga le nei po, leo lo loto. Nanga o le loto e tupu ai le amio. Ai va aila le amio le tangata. O le mea ngā ngai ko kongo le loto. A fai e ali mai fafo le amio. Ngi winga matanga. O le winga ngā ngai ko kongo le loto. Aisha, e leo ina le loto. Ai ali mai le amio i fafo e manguia. O le manguia le loto. Manguia le loko, le kio fo ye sukala ngoi le loto foi mai amu ia e loto mama. Ioi. Amu ia e loto mama a wala tau te ilo le atua. Longo winga a isisi whaupunga whaingo fie a e fie ilo le atua mama le loto. Nango Yesu le ongar kala. Amu ia e loto mama. Ioi. E alu le langir ka ngaka loko mama. E ilo le atua ka ngaka loko mama. E winga le lei tangata loto mama. E fafanga le tangata loto mama le fia tangata. E li tala le matou taitai wa fai langir fo launga. E meri tala le toi ina. E fafanga le tangata e to atas. E mamalo na loto le afe o tangata. Maa ngai o le atala. Ama malo loto. Ke loi. E o aku uma le kelo lo a inga i lo fale. Esia. Tangata loto mama. Tangata fai mea mama. Po o ai tangata e latu lo fale e ke whaasanga aku fafanga. E le whaelonga ina le tangata e luatu i lo fale makausi. Esia. Tangata loto mama. Po le kamaikiki. E aluaku i lo fale a oi o le koe inga e ke kangoafa i eilanga me ai esia. E mamalo loto.
Ai kai ia la ai ele le loto. Ai. Le anga uma mea. Le anga uma. Asia. Ma fua mai le loto. Langa lefa mai tuspaia. E tupu mai ai le a mio. Longo winga na a fai ke vai aku ia mio le tangata. Ele anga a mio. Longo winga. O le loto ele anga. Ai vai atu tangata ele leilanga a mio. Longo winga. Ele leilonga loko. E mamalo na loto. Ai vai atu e fia lo na loto. Oio. Manga yo le fai upu. O le fai erka como kau. Ale ka kalkala ngoa ngai. I vaenga i e peta pu e ri tangata. Langa a manuia le loto. Sole. E manguia foi me ke faia. Peke ngofo se fale o. O e tangata loto mama. E ai ka ngaka e ngofo le fale kioaka le fale o. Ai sea. E mama le loto le tangata. Ma sani fai tala al matou a inga. Tele o temi fai mal matou a inga. O lon tamama lon tina. Ya so ia no nofo tamai fale o. Fai mai e mati tiva. Ai koe ki kia ka ngaka umora lako a inga man lako ngu e a fere lako fale o. E a ai. Ai sea. O tangata e mamalo na loto. Au te manatu o tātou uma Samoa na soifua mai lea soifuanga. Mai ta mai fale o. Fola i le maa. La langa lea. Le mo pula vaivo le leako i runga. Ia a umare mea i ka oko ia inga e alua ia. Lai fia. Lai ori. O lai mamale loto. Se po le ale mea ke maua. Ai a fia lo loto. A mamalo loto. A leo ina lo loto. Sole. E sili aku le milionga. Whainga mau al kanga kal milionga. Ai le mo e songa sa olokonga. Ai ma whainga mau alau se lau kāla le vai aso. Ai ke pese fia. Pe rimas fulkala. E ke oria. Pe ruas fulkala. E ke oria. Po le alau mea kausami. E ke oria. Le tangata. Ka ngaka e leo ina le loto. Oka le mana ia. Fa mai tala Solomona. Ia sili. Ona leo ina le loto. A wae tupu mai ai. Le amio. Ia, le la tatou tala noa. Ono le tatou taimi. I le tatou mata upu. Mata yo e fitu. No tala noa mua atu. Ile sia por kalame. Mai feu pu mua e o feu pu e lima. Mai au le wha masino atu. Ia le la vaku ngai vae ngala ki kau. E a maka kua tatou por kalame le neipo. Ia. Mai au atou te wha masino atu. Ina ne i wha masino ina o tou. O le kasi lea mea le wa maa losi kai miringei. Wa makua maa losi kai miringei lea. Soifua po le ola wha masino. Whamasingo aku, whamasingo mai, whamasingo aku, whamasingo mai. Ia lefa mai tuspa ia awa. O le awa mai a Yesu. O Yesu e onga launga lea. Ioi. Na unga lea Yesu runga le maunga ai mai Yesu awa. Awa le whamasingo. Awa. Longo winga le ka ofi mai a Yesu. Lea whafonga ringa i po koe whamanga kusapenga ula unga mua muai. E lea whainga lo koe la unga whao. Iasia. O le whamanatu o le upu. Langa o le onga le temi nei le alu o le mea leo lea. O le ola whamasingo. Whamasingo ko whamai e sao oe. Whamai e sao au. E sao oe. Wakako soi fua ia i le soi fuanga. Le au whamai Yesu le au whafonga. Awa. Makuai pik aua Yesu. Ka ofi mai Yesu mai aua tau te whamasino atu. Ina ne i whamasino ina mai. O tau. Lea ka ofi Yesu. Lea au whafonga. Tātou uma. Aua. Tātou te whamasino. Ngai ke ua sau se whamasino ngai a kako. Me aua. Aua le whamasino aku. Nei whamasino ina. Le la waluanga i lalo mta upulea.
Amata mo feu pe ono. Wa le wa umona utara no mo atu ai i le feu mo o le lima. Ma le feu pe ono. Aua tau te avatu le mepa ia i uli. Aua foi tau te lafo a au tau pe nina i lumo pua. Nei la tau soli ai o la tau vai. Mali liu mai. I le saia ai au tau. Moi, ta fio lai maa ngai o ngi fai upu. Mai aua le avatua mepa ia i uli. O le ai aua mai Yesu. Langa o Yesu e onga le launga. Fai mai la Yesu. Aua tau te avatu mea pa ia i uli. Tasi le mea ua matau tia le taimile nei. Wa amata na le aise ola mata tau o tangata. Wa amata na le aise ola fefefe o tangata i le atua. Ua oo i mea pa ia. Wa songa fai. Wa le aise mana tunatu o le tangata soifua. I mea pa ia ai mese o mea le atua. E o ai mea to tonu o le malu malu. Mana tua foi le tupu foi le leo peresara. Tupu o papelonia. Na ia au mai a ipu o le malu malu. Fai eila na pati mana. Maona tangata. Wala tau fao ngā mea wa umanga ave mo le malu malu o le atua. O le ale mea ngā ho iai. Ke le ale faa le kongo le tupu. Mai na va ailea. Ile alofi lima ile pao le fale. Tusi mai ei upu. Wa faa ngata mai ele atua lo malofe mai. Wa moku lo kua sivi. Ai sea. Tangata e kango i mea pa ia le atua. Ma ave fao ngā. O le sile mei tangata i ona ponei. E foa i mea ngā luenga le atua. Ai alu e alu ma ave. Aua umanga fai eilanga foai. Le au soe ma le whana ua le atua. Fe mai aua le avatuina mea pa ia i uli. Ai sia, wakako koe wha foi kua mea le atua o mea pa ia. Wakako ave mea ke mongi. Tala noi le ulie, tala noi le mai le tulou. Mai aua le ave i uli po mai le tulou. Mea pa ia. A oie ave iai, ave le atua. Le ale mena e ofo mo le atua, ave le atua. A alu lau fo launga ua wha le tonu, ua yeise wha le tonu, i to tonu o le kalesia, ma lia lau fina ngalo, au e ke alu ma koe ave eisea, langa ke malai ai. Langa o le mea ua umanga ofo. Mai awale vatuina me pa ia i uri, awale koe avea i kai fau kulou, awale koe avea i ke mongi, awale koe avea, aisia, o me pa ia. E le ke ai pele sala ngalua mai, a ave langa fe au e au mai langa o le tupu. Peke kupu, po oai o e tulou le fafonga anga, o mea we le malu malu, awe ki koe kango iai. A fai wa e foai, ku uai pea. A fai wa e le fia e alu ai ku uai sia. E ke mangui ai. Ai wa koe alu koe lau mai koe avi, inga wakule ka kia lo fare. Ia ngoi filo ke mongi ia pipi iai ma whao ngā. Ke le loa lau ave uri. Nga le fai mai awale ave uri. So o mai ele fai upu fai mai. Awa foi tau te lafoa au tau pe nina i lumo pua. Nei la tau soli ai o la tau vai. Mali liu mai, i le sa ia o tau o le mea lea. O le kalangoa i lea, i ngā luenga sa kangi. Fai mei awale la foa pe nina i lumo pua. Awa o le mea maua i mea ngā, e soli e pua. Ioi, e soli e pua fai mai, o ngali liu mai lea sa ei o tau o le kala lea kuspaia. So fai tete la tatou. Kau ke o kako wo i le atua. Kako wo koe ave pe nginga i pua. Fai mai la tuspa ia lau ke solia. E soli e pua. Fai mai a umalanga soli. E li liu mai lea sa ei kako. O ai le kalango i el fai upu lea. O le kalango ia sa tani mana ngā luenga. Ke lo le manga onga o sa kangi. E manga o sa ei kako.
Langa le tala le tus pa ia fai mai. O lo fea luai nei le leona a. Lo fea luai le leona tangi sa ili. Se tasi na te aia. O le kalangoa ia sa kangi manga ngā luenga. O le mana onga leo tia polo. Ea, whaaleanga o e whaaleanga. Me ola fo i pua ape nginga. Awa kau ke whiika roa lava a. O mea pa ia, o mea le lei, o mea maanga ia. So nga whai, kai me ke ika ai. Kasi rea mea e ke linga le angai mea. O le ika. Le ki ofa maltus pa ia e le maua se ami o kongu le ika o le kangaka. O le si kangaka a ika wa malepe uma mea o le whale. Whale anga uma mea o le ainga. Nga uma ifole o le ika, awa le au ngā. Me ngā ka o le lafo pe nginga i pua. Ia, sori lo i pua. Koe li liu mai lor kamanga, ki li lo makako. So whai tete. Langa o lai mga o sa kangi whakupu le ika. Ka koula a whei kai. Whaaleanga ka vale, whaaleanga le whale, whaaleanga. Ka hako solo uma mea e uanga ka ngoku i ka maiki whaaleanga. Aisia. Langa o le kuspa ia whai mai, au ale la fōpe nginga i pua. Langa e soli e pua. A umanga soli e ke mongi. Whai mai a, e li liu mai ke mongi rea. Sa e ilo marakangaka rea. Whai keke. Le mga onga leo satani. Mga e whaaleanga o e whaaleanga. I le suafo Yesu e le mawhai. Pe a whai e kea. E manguia lau soifua i le upu a le atua. Ke ilo sakang. A ia oe le upu. E fefe ia oe. Kalango i le upu e kalango i le atua. Kalango i le atua e kalango i le nganga pa ia. Leia ka kou le nganga pa ia. Ai ko kongu la le upu fai mai tala tus pa ia. A fio mai le nganga o le atua. Fai mai o le nganga e tupu mai ai. Le upu moni. Me le ngai mongi ai me ka kou ke fai. Aisia, o le upu. O le ngā luenga le nganga pa ia. Aia oe le nganga pa ia. Aia au le nganga pa ia. E moni me ka kou ke fai. E le se pe pelo i me ka kou ke fai. Aisia, ngā luenga le upu. Ngā luenga le upu. Fia i ngā luenga le upu. Fia e kausi lau loto. Kausi o tātou loto i le upu. Male ngā luenga le nganga pa ia ngakea. E mongi ei kako me fai. Kele me pepelo e fai e kangaka. Tele tala pepelo e fai e tangata e mafua mai o lea. E le ngofo i le nganga pa ia. Al talanga le kus pa ia. Mai a fio mai le nganga. O le nganga e tupu mai ai le upu moni. I le maua i se pepelo i lo soifua ma lo ola. Pe a fai ngā lue le nganga i ate oe. Ma nofo le nganga o le atua i tutonu i ate oe. E mongi ei mea kako ki fai. I le eisi ola pepelo. O le tele i o isi tangata ua ola whapenga. Ola i se soifua ngā pepelo oisea. I le o iei le nganga pa ia. Ha o ngā pepelo i riskanga e makua makaukia. Ai a e ola i le ngā luenga le nganga pa ia. Ai whatanga le ngā lue o le nganga pa ia i tu tonu ia te oe. Ngai wa aile iai e mongi mea i te whaia. E la tato wo resi whai upu mānaia. Whai upu e fitu. Mai ia outou o le atu. Ona fo ina mai lea ia te outou. Ia outou sa ili. Ona outou mauai lea. Ia outou tui atu. Ona tō ina ai lea ia te outou oka le maanga ia. Whai mai ia outou o le atu. O Yesu le onga le launga. Whai mai Yesu o le aku. Le ki oa whai merkala fwoi lea Yesu whai mai le anga o kou. Kou ke le o le mai. A le whai mai langa launga. Whai upo e fitu. Mai ia outou o le atu. Na fo ina le ia te outou. Kalangoi le ole aku e kalangoi te talo. Ta ua i o le mea leo le te talo le soifuanga o le tangata. So o se tangata au auna i le atua. E le whapese i longa ki whaife aunga e ka kalo lea. Le ai. So o se tangata e te talo. So o se tangata e alu i le atua e ka kaunga ka kalo. E ka kaunga ole i le atua. Le alefe mai Yesu. I autou ole atu. Ole atu e tala noa di talo, fia e te talo. Fia e ole i le atua.
Haleluia. Fia e wala au i le atua. Whi mai a e ole atu e fōa ina. E iei o tātou mana onga. Mea tātou te mana na o ai tūlou. Ai kei lore ka ua le mele o te talo, po le ole atu. E fōa i mai ai. Ma ne le tala nei tono le tuspaia. Whi mai ua lewa le pō. A o tui, whai tutoa. Tui, le lewa le pō. Nā laina ta tala e le tangata le whai tutoa. E le o le manga o e kakala le whai kokoa. Ai whai mai ona o le whaaso e sā o le a. O le tui. Ngā i ua ngā tū mari tangata ta tala le whai tutoa. Onga o le upu le ngai kokongu maa ngai o le kuspa i whai mai. Ona o le whaaso e sā. Whapena le atua. Ki lo e po le asa umana onga. A e tō anga e ole i le atua. Ke loa. E i uanga tali mai le atua le mana onga. Ta hua le ole i le atua. Tala noa i le olenga e tala noa i lau te talo. Lau te talo i le mea lilo o oe ma le atua. E te tangi ai le atua. E te wha maua lalo ai le atua. E te wha to ese ai le atua. Ke leo kua i ngā kakalo ese tātou te whaia. Ioi, te talo le whawhitai. Te talo le wha to esenga. Te talo mana onga. Kako ke ole. Ole i le atua. Le whai mai, iau tau ole atu. Fo ina mai lei ate au tau. Whai mai, iau tau sa ili. Ona au tau maua ilea. Ke loe. O le tala le tuspaia. Whai mai iau tau whapeo na au tau su e le a rio. Pe to te sa ili le a rio. Whai mai whapea ngango kou sa ili mai ate au. Kala le atua. Whai mai whapeo ngau kou sa ili le a rio. Kalangoi le a rio e kalangoi le. I le tupe. Le auro. Wa eva aina i le toi fuanga le kau ke iei ngeia kungu. Po le lima le waweao e ke a makai. Mau ki ngoa e ka le whaua ala. Aisia. O le suenga o le a rio. Sa ili le a rio. Afa peo le lima e ka le whaua ala e ke atu. I le ka le lima wa e kofu ko kongo le whai ngā luenga. Aisia. Langa leke ngau ia maua le a rio. Le alefe maltus paia. Whapeo nga e sa ili le a rio. Mai whapea nga e sa ili aku ia ke ia. Po le waweao i le maluru. Ngofo ilunga e kakalo le waweao le maluru. Po le ale kaimi o le po. A whai o oe o le tangata e te alofa i le atua. E ke ngofoa ilunga e ke a. E ke sa ili i le atua. Nga lefe mai a sa ili e maua. A e ole fua inga. Ka ua ia. Sa ili. Le ki ofo kala i sa ia fe mai. Sa ili le ali ima manua ma whai o na maua o ia. Mai wha lata i le atua ma manu o lae lata mai. Le ngaka nga e ole. Sa ili. Pe malulu, meka o ngaka sa ili. Kusa pe malulu. E ke ngofo e ke sa ili. Awa kusa po le alku ko o le malulu. E ke alua e ke whaingaruenga. E le leanga. Ke leo whai aku e leanga le meanga. No. O ngai mangai o ngai le lei. Arkala le kusi whai mai wha peilanga sa ili le melea. Mata tangata eli auro i Australia mai sia tunu. Sole. Ke le kangaka o whioki e. Aisia. Sa iringa o le a rio. O le auro. E le whainga o whianga so e le auro. O le kele o le auro e ngofo le mangava o le ele. Po le a lavala le lo loko e su ea sa i maua. Le a lefe meltus paia. Peianga e su ea ma e sa iri le a rio. Po le auro. Po le tupe whai mai. Whape nganga sa iri mai a.
Masani no fai matu e kalesia. O le tatalo. E le fai a se i malie lau moe ngai kakalo le. Toi fa fonga. O le tatalo po le sa ili le tua. E le fai se i malie kako loko, se i malie kako malolonga, se i malie lau moe le ai. O le meka o le ole ma le sa ili le tua. Kusa pe le malie lau moe. Kusa pe ke le lava. Ke whalongo inga lau vai vai. E ke sa ilia, aisea. Langa kusa pe ke le lava pe ke vai vai. E ke usua e ke ngarue. Aisea, o le a rio. E ale a rio le atua o langa upu. E ale auro le lei. Haleluia le atua o langa afionga. Kusa pe ke le lava. Ngofo i lunga e sai. Nau kala le whain mako e kalesia. E le whaia se i malie lo loko. A wha pe ke whakarikari. Se i malie lo loko, se i malie lo moe. I le se winga o lau sai dinga. Ma nei el talas tasta ngata no wha longo ai. E mai whiriwhiri oi me lua. Po feo me lua i te whaia. Le wha malie o lo loto. Po le wha malie le fina ngalo o le atua. O le upumoni Samoa ma le au whaafonga. E te tauna wha malie lo fina ngalo o le atua e le wha malie o kakouroko. E i temi o te langona lo le lava. Te vai vai. Samoa lo whaafonga le atua e lautala. Kusa po ke le lava. O ke sa ilia i le atua. Kusa po ke la ngonga lo vai vai. O ke ngofo ai lunga i sa ili le atua. Aisia, langa lefa mai tu spaia. Whapea o nga sa ili le a rio. Nera kwa ngoi su e kule mau ke ue whapea. Ngare whai mai al whai whai au e pelo ele i lopo whai me ele lava. Upo le atua o ka le maangaia. Ngana fionga. Mai o le pelu e whaatau ma ai o na i tū. Hallelujah. Ya. Fata oto mata upu e lua. Nono fai upu e wha fai mai. A fai e te sa ili i a teia. Pei ona sa ili le a rio. A fai e te su e iai. Pei ona su e le o loa lilo fafonga. Le o loa lilo fai mai le lima. Ona e la ngona ai lea o le matau i lea lii. Ma e mau ai le poto i lea tua. Wow. Oka se maangaia. Soli. A whaia te sa ili a te ia pei ona sa ili le a rio. A whaia te sue iai. Pei ona sue le o lo lilo. Fai mai ona e la ngona ai lea o le matau i lea tua. Hallelujah. Ma e mau ai le poto. Woika fio lai le maangai o le upu. Vai. E mai peonga e sa ili le a rio. Peona e sue le o loa lilo. Wai po le ale le loa le o loa ma le lilo le o loa a e suea. E maua. Mai la tu spaia. Fa pe nganga sa ili le li. Pe fai ngaka sa ili pe le atua. Na le fe mai sa ia fe mai sa ili ma mangula e maua. Pe lai fōringa mai i ku aku o le whai upu. Pe fōringa mai e iri kai mea le mauai. Ia. E ai. Iri kai mea le mauai le atua. Ala winga le kala. E kapungi e le alofa o le atua e le lalolangi. Pe a mawai. Hoa kako whai ngā mea i e whai ngei. O le kako ke whai mea le lalolangi. Ai eilo kako wha moe. Kako ke o le langi. A saula Yesu e avele e kalesia. O nga kapungi leo le alofa tu no le atua. Aisia, wa umar kaime o le atua. E le wha vaunga fi ngau le nganga o le atua. Male tangata. Kei mingei o le le alofa o le atua le lalolangi. Matus pa i e kere lo ngā alofa e kere ngese lo nkosa. O le ala e whatka fukuringa la wari e kōrua. O le alofa.
ma le ko sa. E alu ala i luma le alofa mua i luma. Ai kau muli ale ko sa. Le au soe ma le au fafafonga. O lo iai le alofa o le atua. E iai le kaimi e umai. Ai ale ko sa. Ala e muli mai. E ui ale kere ngesi o le ko sa. Ai o mai ya. E o mai ya. Po le ala lo kako ulava vale ma lo kako mafau. Pe kako ke le kea i le atua. Ma lia lau loko. E kele lo ngā alofa. Aia. Ai ei malong ko sala e sau kua. O lai muli mai le kele ngese o le to sa o le atua. Ai ki ngā le kele ngese o le to sa. E o maia. Iri kala vole le maria ya kako isa mo e fai kako. Fai maia e o umai lalo le waki. O le alo kako fai yanga mai ke rua kwa e whiroa i le waki sa mo. Fa pengala le ami or kosa e kele ngese. Fe mai kele ngese ko sa e kele vave le alofa. La lai luma le alofa. A lai fai mea koe kur ko sa. O lai mea ko sa le fai. O lai mai kau umar ko sa ka ko wa miu ye fai. O langi ngalo ya oi. Angor ko sa o le atua. E ilo umala le atua ka ko wa mionga. Fa mai la kala kuspoia. Tātou te tutu, tau tasi numo no fofa masino le atua te tau ai. Tātou te tau i mea na whaia le tino, pe le lei, pe le anga, mariela. E mai kau umare ko sao le akua kako. E le aia masesi e misi wa aia le ko sa. Aisia, langa muli a o le kaimi muli, ua whai le wha masinonga muli a le atua, o nga whai maile o le tuspa ia, o nga lafo lo leo ka ngaka le anga ila, i le lepa e mu lafi. Ko sa langa o le li. Le ko sa kele ngese nga la kele ngese. Ale muli o le fai unga pe ama vai me uma fai ale fa masinonga le atua. Hako lo ka ngaka le anga le ko sa. O le pafi. He mai e mua e fa vavau. Soli. Ki le fio o unga mea. O lo tau mawhai mga lue malosi ia, maua le wha moe o le rangi. Ma le ola e wha vavau. Wha pe ngaka ko uma. Wha moe o tangata Samoa, uma so se tangata. So se lanu, so se ngangana. O le wha moe ia kako maua le ola e wha vavau. Whai maltuspa ia o le mea lofa fōa i fua. O ia kako wha moe. E le whai fua kako loku. Ioi. Ele se mea ngofo a kupu se fia fai loko ska ngaka le ai. Ngā reinga fau le lotu e fau ai o langa tangata e o i tangata le upo le atua. Langa iai le aso e mawai ai ngai mea. Uma fo i le whaingo le loku. Aia. Ai o e whelo ai ma Yesu. Sa mo le tunu. Whe mai ea. O le atu fo a ina mai. Sa ili atu whe mai e maua. O kale maanga. Ko anga sa iri. Ko anga e oli. Mea lea longa tolu whai mai ia o tau tu i atu. O na tō ina mai lea ia te o tau. Ko anga i kui. Pio na o watu li talanga anga i kongo le kuspa ia. Me ua leva le po ai kui i ka ngaka le whai ko. Tui. O le whaso e sa o le kui ngā lainga makala. Ngaka kala e tangata le whai tutoa. E lei ka kala le whai koko se fia ka kala o le whai koko le tangata lea. Ai whai maltus po ia. Ona o le whaso e sa. Tato umai kongo ngia kongo kau ke yengi sila aku i kui ngeskanga kai se levo se poilo ufale. E ke whakuwai anga e kurunga. Aisia. E ku ngā le kaimile ko i kui e le whale. Le whai koko. E ke mafau pe ka kala pe le ka kala asia. E ke mafau po o ai le whai kokoa. E ke mafau fa penga. Ai whai lava le whaso e sār kui. E i uanga e ka kala inga o ngorea o le whaso e sār. Nanga wo o ia tia un melea. O le maanga i o la umalolonga ai kui ka ngaka le levo le po whaso i sa. Wha longo atu le whaituto o le mako whale koe amalepe.
Kui ku inga le kangaka makangi. Na ula ngona atu ula ngakangi ma wala au. Ise fisosoangi. Ngā lainga o kakala. O le faso e sa. E kakala kuru whaiko ko o se tasi o a inga Samoa mātou te tua oi. O lai mana o mia le fisosoan. Are kala ngā le kuspa ia. Whamai onga o le faso e sa ngā lainga kū lunga le tangata. Te tala le whaitu toa. Ki lo le ka ua le o le mele o le wala au po le ole. O le sa ili. O le tui tui. Ko anga e kui koi. Kui koi. Kui koi. Kui koi. O le ase mana onga. O ia oe. Ko anga e kui koi. Ko anga e kui koi le levo le po. Pia no whai atia te oe. I le kū mai ka ngaka kakala le whaiko koa onga o se fia kakala o le whaiko koa. E kū mai onga o le whaso e sa o lau kui kui. Po le alo mana onga, po le ale whainga ka o le manga onga ngai ke ngofo maoi. Ko anga e kui kui. Kui kui, kui kui, kui kui, kui kui se ia o ai ngaka kakala e le atua. Le whaito toa. Ioi. Ke lofo yeisi tangata o whaafonga me le neipo. Lo yeisi ngase tu ngā o e maua. So soane el por kalame to anga e tui tui. To anga e ole i le atua. To anga e saidi. Mai a e ole atu e fua ina mai. A e sa ili atu foi mai tu spaia e ke maua. Mai a e tui tui atu foi mai e to ina mai lea. Pui pui a te oe le tangata tui tui. Ko angai kui kui, pe a whai o e ngase. Po le ase mai whainga tā. Le ase kala le fo mai whai mai o la ma, kui kui le atua i ele kari. To angai wala au i le atua, to angai sa ili le atua. To angai ole i le atua. Whai po esi tangata o lo whainga o pepa ngofo mau. Hala ke manga o ia kali mai le official immigration e au maisengo fo mau ma oe. Tali tonu mai i lau tala le pole nei. Ai to angai te ole. Ai to angai te saili. Ai to angai te tui tui. E kali mai le atua i lau kalosanga. Lau te tala no atu by experience. Ngo o le vaenga le ngā leo ke kalangoa kua iawe. Ma ua man matou ainga. Whaatali le tali o pepa no fo mau. Kangi i le atua, i le kasi se kaimi. Ana pongi matatalo i le atua. I lo ela moni mau wola le ilumo. O tau e whaafonga mai. Ao whaile masa i dinga i le atua i ma pepa no fo mau. Na ele pō no te talo ai e whai mai le atua sui lau kakalo. Whakongu mai le akua le whai ngola kakalo. Mai sui lau te talo. Aua ke koe kakalo mai o pepa. Whapea mai ai. E ke ole mai a kia o pepa. Whai mai le akua. Whawhekai mai. Mai sui lau te talo, whawhekai o le te talo o le whātua. No whaile mātou a inga. A o kākalo sanga i kā pepa. A o kake koe whaile atua e whai kā pepa. A ka whawhekai le atua o manguia kā pepa. Le whawhonga le atua e lau kala. Le makakalo loranga whai wa alu le makakalo. Kai mi umai o le makakalo i ma pepa ngofo mau. Ma whape akulo le atua, whawhekai le ngofo mau. Te talo o le whātua. Te talo o le whātua. Ma kual ka malo fone kai o kose la unga alu ia Yesu wha malo longa. Ale tangata o le laku. Whai mai, Yesu e ke le kau o fia mai. Taua o sau whetalainga. Whekalai mai, le la walu o malo lola o ha o e mai. Whaatua i le atua e ke malolo. Se lau pasenge lau karikongu i le atua, e kali i le atua i lau mga onga i lau mai e ke malolo.
a whape o whai au pepa lera u whai ake ki oi. Leke wa ai mai ko inga le ngofu aku. Ngo o ni mea nganga pe a whai o yesi kanka whapenga. Nga whai ai le atua. Nga whai ai le atua. Ioi. Kau kia le atua. Whai ai le atua ia kia umolo ua inga. O le whawhetai, o le tatalo, o le whatutua. Kusa pe ke le iwa ai, whawhekai ai le atua ua e maua. Ai sea, o le malosi ngā o le whatutua. Malosi ngā o le loto o le tangata, ngā kei loa tari tonu i le atua i me uma. Po le ase manga onga o e ngofo maoi. Langa leo kako kala ngoa le kala Yesu langa launga. Whai mai a, kou wole mai e fo inga aku, au kou sa ili mai kou ke maua, au kou koi mai whai mai Yesu e kou inga aku ia o kou. O le ase mana onga whai ngata e whai ngofia i le atua. Le se me whai kai le li. O le atua nga whai a kākou. Nga ke sila fia uma mea uma. E o ai o kākou la uru whai mai kāna le kuspa ia ngā ke whai kaudia. Aisia, o le akua nga whai a. Ki o tala tuspa ia whai mai e whai atu ea le nga whai, le kangaka nga whai i le nga whai a o ia. Aisia au whapea i nga whai a. Kau kia o ngai atua. Samoa, e ku mau ale ma kau kia o le atua e o mai le asoni. Ku mau longa whai wawenga e o mai le asoni. E il whawhenga inga malonga whale tua o lo a inga. O lo ua whingi. Na malanga mai le asa mai le lo. E o mai lunga ingei. E whaiwhi aula ua i Wellingkongi. Vili mai a ua le fiafi lai whai matou lotu. Whai mai o lai o mai. Ka o mai o lai o mai. Ia tun matou a inga wale lei. Tātou wheloa e ingei. Whaatali le pō. Mate mo moe ele i o mai. Ko ta oto le pō. Ko koe sau whaila u karosanga i le atua. Ai ko a text mai lo ua whinge le kai au. O le whare kua whaiwhi aua ananga o lo ua whinge. Ka u mai a maua. A lainga leo mai, la ver ka whale. Ka lako Hamilton. Pōla sa. Whai mai ngā alanga le ka u mai ngai popole ia ke ua popole. Pau ale makala o manguia orua. Mai ia o le manguia. Sau leo lis whaiwhi awal mātou lotu mo moli mai runga ngei. Mātou wheloa i li pōla songa fua. O se wheloa inga maloi mata. E ofo i le makau kia o le atua. Kelo nga whaari mai la ua le aka o le. Nga pu e mai aka o le ka vale nga la vea. Le au ngā ka vale. Ai le ai masesi o la ua ngā whainga. Li whaiare mātou mea ainga o ka kalo i le atua, mou whawhikai. O whai aku le atua wha maa ngalo la ua. Wau ke le iloa. O lani mafu anga ngala vea kawa. Wha maa ngalo, lau au auna. Makwai o uafo. Right off le ka vale. Le au ngā, al ka vale fou. Kaunga kāi o ka vale. Pu e mai aka o ka vale ke ofo pe whawhiwhenga whiola kanga kai. Pe mai le la kala o le kala leo leo mafo mai. Ma kua ofo leo le whioki. Le la vevea le ingi mangua. Ai ma sea whainga. Talo whafonga mai. Whaiwhi au molon whaletua. Whaila ukala e leo seisi. O le atua. Whai aku e lei umarua kaimi e ke rua o ngā ai le atua. Tai au toi fo ia i la lo o lo manguia uma.
Wa ai fo mai fai siaki. Le lei me uma. So ele lei le atua. Ele lei le atua Samoa. Ke lo ele kausia le atua i lau soifua ma lo uola. E makau kia. E ofo tatou loto i le lei o le atua. Ma va venga na te fai e lo kako wola. A o kako. Fai lau kala le ponga le songa fua kako kakaleanga. A o ai kako e manatu ma i le atua. Samoa. Na so mana onga. Na o le atua na te sila fia. O le atatou tatalo. Whaftai tele lo mātou atua. Le lei o e siri lo whamaoni. O lau tausi a Samoa ma ona tangata. O ona taitai whawhitai le atua. E te amana ia Samoa. Le atu nuu i auruma. Ia e anga le lei a Samoa. Anga le lei ona taitai. Anga le lei le au whailotu ma le au whaitatalo. Whamanuia i lātou o i lunga le polkalama. Anga le lei mana onga o tangata le li ia Yesu. O oe o le tali fai mai lau upu. A ole atu e fo ina mai a sa ili atu e maua atu i tui atu. E te to ina mai le li ia i mātou. E tusa mo mātou mana onga whamanuia le nei pō. Le alu o lau upu. Whamanuia i mātou. Le lei foi lau au au na ia taito whamanuia. Tiu te ailo mātou o tua whamanuia le nei ala leo whāsala lau. Haleluia, whamanuia lau upu le nei pō. Uma le ngā luenga mātou te whape atu lea tua au na lea au ngā i mātou. A o le vi inga e fo yatu i ate oe Yesu. Ona o lau suafa ua mātou te talo atuai. Amen. Ma amen. Ia, sa mole tunu pele. Tato por kalama na o le teime o le filifilinga. Filifili Yesu. Ke leo kalangoa ko ya oi se lotu ele sa fe au nga me o lo pulea oi. Ai o titala no atu ya te oi. O le aveo Yesu mali i lo soifua. Soifua manuia. Sa mangalo foi le au auna. Tu sa mal por kalame la se tala o lape. O le tauta mali i lo finangalo malau faafonga. Fa mangalo e vai le au auna. Alo fatu manuia le nei vai aso. A lei foi se lotu e te alu ai. Ava noa le numero fitu Mason Avenue o Tahuhu. Ia, alu atu talo lotu ai. Pe a foi le sa uloku. A foi o yei sa uloku alu iai. Alu iai. Wanga ngā o le sa uloku. Ia peke fia siasi ku foi. Fia le kau fia oi. Ia oi. Ta ua foi le asiasi mai. Ia, ta tala noa foi se kai pu kofe. Ta fia ia Yesu. Whamanuia tele le tua Samoa le tunu. Mai se foi le fionga le mtua taulangi ia, manuia le atua le nei poso, so i fua Samoa le tunu pele, i le nei e fiafi. God bless. Amor
Sipong Maria, the voice of Christ, toi po i sa toro, whamai atu eri tātou porklame, taimi o whipilinga, tpenena e pāsta, ro pāti u tu mapu, mori whamaro man whāpatai, e lana o onu tpenena nei porklame, swaponga po i le nāwa i aso mua. Ta tonu tau runga e voice tau tua le nei po, sa mora tonu pene, whāpatai te, le lava, na tu mai malau tā po inga pa mria le ri, mria po i mana o longa o le nei po, o le ase ngana o le tau tamari, pa mo lano lama taito le maro le atanu, pa ma ngalo le o una whātau waa, te wei pe inoa i pea, e mria mana o longa, i le alofa mananga leo lo tā tua tua, taito tanoto le au au na soipua, ma ia manu.